põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Tere tulemast vaatama ja kuulama NBA saadet Coolbeti kuues viga. Kahtlemata kõige pikem NBA saade siis on mulle kavarel ja mitte ainult meie sarjad osade pikkuse pärast, vaid ka sellepärast, et meil on seekord ka külaline, kes on õige pikk. Mõned mehed on sinust küll pikemad Eestis, aga neid pole kuigi palju. Tere, Rain Raadik. Ja, tere. Eks mõned ikka on pikemad. Ütle siis see pikkus ära ka. 208. Jah, aga siis me ei ole kõige pikem mulla, Eesti mulla kamaral küll, aga maailma, noh, Sekk on 2.18, noh. No, Vembanjama on mingi 2.5 kändi. Tal ei ole saadet, noh. Vembanjama ei mahuks siis studiusse äragi. Ei mahuks küll. Meil on ikkagi Baltikumi parim, nagu. Vaadake siis podcastrend.ee, kui tahate ka teha Baltikumi parim studiusse oma podcasti. Ja kindlasti, kui te vaatame YouTube'is praegu live'is, siis kindlasti kirjutage meile ka terve selle saate jooksul, et nii Rainule küsimusi, nii meile küsimusi NBA kohta. Kindlasti võite kommenteerida meie juttu, kas see on üldse on loogiline ühes kotsast või see on ikkagi täielik noh, pulli kaka, mis me siin räägime. Siis kui pulli kaka, siis lihtsalt saate Raini vaadata, et end on pole pikk... Korbeli inimesed tegelikult ei ole sinu tegemistest tükil ajal midagi kuulnud. Et millal viimati palli käes võitsid? Mees oli alles meedias niimoodi. Jaa, aga millal ise viimati palli käes võitsid? Kroonika sinna suleliste ja karvaste peole kutsutakse ka siin pärast seda trikki, mis sa tegid siin. Jah, eks see mõte tuli ikkagi sellest saatest ütleme niimoodi, et ma olen 2 aastat olen tahtnud seda särki saada ja alati on Torbekul oli kohe vabandus, et ei, et hea tegevuseks läheb ja niimoodi, aga siis mõtlesin, et kuidagi käis, kas kuskid Reels käis läbi, et kuskil oli see NBA plakatiga, et reisisin 6000 miili Taiwanist või midagi sellist, siis mõtlesin, nagu, noh, ma olen siuke huumori ja pulli vend, mõtlesin, aga miks ma võiks panna 120 kilometrit reisisin? Why not, Anneli? Eesti võistis, see on ju Marsilt tulnud. Täpselt, nagu mõtlesin, et noh, keegi nagu Eestis pole seda teinud ka, et ma teen otsa lahti siis ja... Aga noh, nii kossumees olid ikka, et tuled nagu siia seda vaatama, sellepärast, et sul oli võimalus tegelikult esmaspäevani kannatada ja siis seda kodus teha, et oleks saanud kirjutada 6 kilomeetrit. Aga see oli, seda küll, aga see oli selles suhtes, oli ikkagi kutse saadeti ikkagi endistele Kalevkraama mängitele. Õige, see oli see mäng. Seal oli head ja paremad seal nii-öelda seal tagataustal ka. Seal sai võileiba ka imselt. Ja sai vett. See on väga hea. Kaasiga vettri ka. Ja kõike sai. No me hakkame Rainu siin pinnima igasuguste küsimustega järgmises meie ajatumas saates, aga praegu mõtame ette ikkagi NBA teema telgiga. Aga enne kui mõtame ette, siis Rain ikkagi peab küsima kui alguses ära, et palju sina NBA-d vaatad? Ma selles suhtes, kas ma nüüd nagu laivis palju vaatan, ei saa öelda, aga näiteks iga hommik, no nüüd eriti, aga muidu see on juba aasta kümned võiks öelda isegi, et mul on see, ma ei käi seal sellel ametlikul NBA.com lehel, no see on minu arust, ma ei tea, kas see on paremaks läinud või ole? Ei ole. Minu aadress on ESPN.com. Õige mees, õige mees. NBA scoreboard ja sealt ma vaatan kõik seisud, vaatan iga hommik ära. Yes, see on praegu ka lahti kõik. Ilmselt sa mängid fantasy korvpalli ka, siis. Ja peale, kui trell nagu selle kahepoolse lepingu sain, siis mul on põhimõtteliselt ma ei lähe enne vetsugi, et kui ma vaatan, et kui Bulls mängis, et ma ikkagi vaatan ära, et kas trelli sai või saanud. Või kas oli vähemalt nimekirjas? Jah, täpselt. Kusjuures ma olen nii friik, et ma, kui oli Bullsi mäng, ma tean seda õhtul, ma vaatan, kas on, aine. Ja siis ma panen enne, ma ei tee telefoni lahti sellega, kui ma vaatan Bullsi mängu, selle highlightsid ära. Ja siis võtan lahti scoreboardit. Muuses Bullsis siis rääkides, et hiti jahi poolt Kobe White sulle, siis väike rukki andsin. Ja siis ma sain aru, et üks Henry Trelli kaart tuli sulle ka kuskilt. Heetri väliselt, et mees tühjade kättega siit ära. No Erki siin jagas ka meil kõigile Sidruno Silgauskase kaarte, mis põhjusele ka keegi aru ei saanud. Põhjuse ma võin kohe ära seletada, et need kuulajad, kes meie eelmist saadet nendest NBA teerajatest ja kes olid... Et me jätsime, me rääkisime küll kõik tähtsamad nimed ära, aga me ei rääkinudki ühtegi sõna Sidruno Silgauskas. Ei rääkinud. Kes tegelikult oli esimene Baltikumi mängija, kes All-Star mängul osales, et väga, väga, noh, nagu kui soomlastel nüüd Markkanen sai,
see oli kõva asi, aga siin Ilgauskas võibolla ei nagu leedukatel natuke ei võõraks, ta ei olnud nagu saabas. Ilgauskas, ta oli nüüd alles set tagasi, oli kõige aega tegi parem skooria leedukas NBA's ja Sabonis alles iljuti läks tast mööda. Nii no, et, sellest mehest räägitakse ja üldse see, et LeBron üksi vedas seda tiimi, see on tegelikult... noh liiga tegemine, et see oli kõva tiim oli see. Ja õnneks mul neid särgi tükke Ilgauskast jagub, nii et siis vaatame äkki saab järgmist ma arvan, et Leedus sa ei peagi raha kasutama, et näitad seda ja sul teaks elu välja. Ei pruugi olla nii nagu ta ei, ütles, et Leedus ta on väga lihtne, Leedus ütled lihtsalt viskas puskerai ja kõik jookseb okay. Selge, aga lähme uudistjurde ja alustame noh tõesti nagu väga värske uudisega just alles 20 minutit tagasi tuli see uudis Charlotte Hornets, me peaks ütlema ka, et me salvestame seda saadet ikkagi 3. aprillil ei, me ei salvest, me oleme laivis no, me oleme laivis, jah, aga aga no need, kes kuulevad pärast audiot, nemad teevad, et mis päeval me rääkisime siis. Aga 3. aprilli seisuga siis õhtul kell no, 6.38, no ütleme nii 20 minutit enne seda, tuli siis teada, et Charlotte Hornetsi peatreener Steve Clifford lahkub oma ametist ja läheb siis sinna kontori poolele tööd tegema hooaja lõpus, mitte kohe vaid hooaja lõpus, no, mida hooaeg on järel põhimõtteliselt Charlotteil 6 mängu. Aga täiesti savisest Hornetsist, miks me piinlikus tunnet, no, selle klubiga alustame. See on uudis, ikkagi uudis. Peatreena saab kinga põhimõtteliselt. Missitsi minutid on seal taga ju. Yeah. See on väga oluline. Ja seal on Vasili ja Mitchis, kes kujutab väga paljuselt. See on juba viimasel ajal nii kui nii mänginud sinna 30-ga tuurina. Aga räägitakse kolmest mees, kes võivad õttada oma töö üle. Jorge Fernandez, kes on Kanada koondise treener ja on praegu siis abitreener. Charles Lee, kes on siis Bostonis üks abitreenerid ja siis Kevin Young, kes on Sunsis üks abitreenerid. Et vaatame, kes neist saab, aga et, kes, kui meil olis on Charlotte fänne, siis tegelikult on see, ma arvan, nagu kuitav uudis, sellepärast, et olgame ausa, Cliffordi käel ega see tiim mingit sümpaatse korvpalli mänginud. Eelmine kord ka ei mänginud. Tegelikult Borrego all mängisid küll, ma ei ole nõus päris sellega. Aga kas Cliffordi võttis ikka Jordan tööle kunagi? Jah, muidugi. No. Kui sõrst Jordan võttis ta teist korda tööle. Ei, ma räägingi, et eelmine kord ka. Nagu. Vano armee roost. Täiesti ükskõik. Kui sa rääkis, mingi jõhkare pomm on tulemas, ma mõtlesin, no nii, mingi meeskond on maha. Mul oli ka midagi sellest. Mis lüüd juhtus? Clifford saab kinga, keda huvitab, nagu paar Erkiga samas paadis. Muster on see, kahe aasta pärast on Clifford tagasi mul on siin teise räägime mehe... parem sellest, et... Ei, oota, mul teise mehe lemmik lehekülg lahti, mis ütleb, et see meeskond on juba eliminated, nagu ka play-inist. räägime parem sellest, kuidas meil chatis, et 2-eurone bett ole üks... Oota, me jõuame, see on eraldi seis. Eraldi rubriik on sellega. Eks siis Vembi tulekul. Nii, okei, ärme siis seda uudist rohkem räägi. Aga teeme siin üks teine põnev uudis, mis ma arvan paljud oli märkamata eile. Nimelt siis G-liiga, koht kus kõik Henry Trell enamus aega mängib. Mängis G-liiga parimaks treeneriks võeti siis Sacramento Kingsi sõsarklubi treener, kes on naine. Ta on esimene naistreener üldse, kes on NBA süsteemis võitnud selle auhinna. Ja seda ilmselt ei mainitudki enam, sest NBA on juba nii kaugel jõunud, et ei räägi seda naise juttu. No jah, Becky Hammond tegi selle nagu oli teeraja ja siis mis sellest ikka enam rääkida. No, eesmärk ongi ju sellest neutraalselt rääkida. Aga ma tahan küsida korra hästi väike kõrvale peiga Rain, mille me näeme Eesti meistri, noh, tegelikult Eesti Läti meistriliigas siis esimest naistreenerit meestel. Ja mul on jätku küsimus, et kes see olla võiks? Oi, see on päris hea küsimus. Ma isegi ei kuuta ettegi. Sellepärast, et nagu kui vaadata tegelikult Eesti seda liiga, Eesti Läti liiga ja need Eesti treenerid, tegelikult on ju samad 7, 8, 9 venda, kes siin käivad siin klubides. No on. Sa mõtled, et see meistriliiga? Meistriliiga, jah. No, et Kullamäe on juba põhimõtteliselt, no ütle klubi, kus ta ei ole treener on. Rapla. No, üks. Selles suhtes on kõik on sama, et nüüd tulevad, okei, nüüd Brett Nõmm läks Raplasse ja midagi äkki liigub, aga muidu on ikkagi enamus aega on olnud ikkagi need... Nad on safe valikud, sest nad teavad, kuidas mäng käib. Ja aga naiskondadel on ka olnud meestreenerid tegelikult. Meil on ju naiskonna treener on lausa välismaalane ju. See on tõesti aru saanud. Ja ka meestraavas siiski, et seda tegelikult meil pole lootustki vä. Ma lähikümnendi ajal ei, mina ütleks küll ei. Ma pakuks ju nime veel, aidaki mind nime, kui ma hääldan valestiga Jasmine, kes meil oli siis koondisega enne. Tema saaks meestega hakkama, ma ütlen päriselt. Janne, vits. Et saab selle, et seal ei ole.
No loodame, et see juhtub. Kui sa üritad tegelikult tavaliselt USA-st tulevad Eestisse viivitusega asjad kohale küll, et ma arvan, et me näeme selle noh, 15 aasta jooksul ära. Esimene asi on see, et peab see hoiak muutuma ja siis ju hakkab see usk tekima, et üldse noh, naised hakkab proovima seda asja, sest praegu mõtlevad, et uks on kinni vaata. Aga kui sa lähed ukse peale koputad, siis võibolla saadki. Ja samas, kui sa oskad. Ma juba panin oma peas nagu minema, et okei, Jannes Asmin saab peadneks, siis ma mõtlesin, et Maia Torbek magas oma peatreeneri üks olemise maha siis võib ka nii öelda. Nii, lähme edasi. Suur uudis on ka see, et teisipäeval tegelikult meestale ma mõtlen. Kui kolmapäeva varahommikul tegelikult tuli tagasi Joel Embiid platsile. Joel Embiid on tagasi. Tema esimene nii-öelda debüüt pärast vigastuspausi oli edukas. Philadelphia võitis suuresti tema toel Oklahoma City Thunder, kellel ei mänginud küll kaks liiter mängijat, aga ka Philadelphia ei mänginud Tyrese Maxey ja Embiid oli selgelt ikkagi mängis nüüd, noh, mitte just päris temalikult. Ikkagi lonkas, mida ei longanud, aga liikus vaevaliselt see platsil ringi. Ja aga highlightides oli sees ja väga mitmekülgselt mängis, et võibolla sellepärast ta ei pressinudki seal korvi all nii väga. Et... Aga Ardo, sina, sul on praegu, ma vaatan seda turniiri tabel ees, et nüüd, kui nüüd Embiid on tagasi, kas sa arvad, et see Philadelphia Boston paar võiks nüüd sündida esimeses raundis juba või? See on võimalik, aga selle jaoks peab Miami Heat kõik... Tead sa, tegelikult on ta siin kuni neljanda kohani kõik veel lahtine idas. Et seda siis kaheksandast kuni neljanda kohani. Chicago Bulls on kindlalt väljas sellest mängus juba. Ta on kindlustatud endale play-inni koha. Aga ülend kohad, mis on siis... Cavaliers on suhteliselt kindlalt juba. Seal on natukene kaks mängu vahed, nii vähem mängida lõpuni. Et ma pakun, et neljandast kuni siis Philadelphia nii välja on siis see vahe. Ja nüüd hakkavad mängima siis olulist punkti need, millised vastased kedagi ootavad, mis on nende mängu plaan, eks ole. Öösel kohe tuleb Miamiga mäng. Jah, ja see on nagu otsene rivaliteet, sellepärast, et Miami on siis täpselt nende peal, aga Miamil on üks mäng vähem all. Siin peaks panustama ja jätama meelde selle. Ja see teine asi on see, et isegi kui nad nüüd võidavad Miamit, nad ei lähe neist mööda. Sellepärast, et Miamil, ma ütlen, on isegi tegelikult kaks mängu, ei üks mäng vähem, et neil on või neid kaotusi, on kaotuste vahem kaks. Nii, põhimõtteliselt on ikkagi, ma pean ütlema, kuna arvestas, et hooaja lõpuni on olnud 6-7 põhijooja mängu enamikil tiimidel, siis olgem ausad, Philadelphia näib ikkagi suhteliselt lukustatud sinna 8 asetuse peale, mul on ikkagi tunne. Ja oota, kuule neid tiime, no, et Raja vaatab ka, et ja, aga need ei ole ju idas sinna, idas play-in kindlustada on nii lihtne, kui sa mingi Charlotte'i karjakutega pead mängima. Oota, kuule tiime, no, Miami tuleb, eks, aga siis tuleb Memphis, San Antonio, Detroit, Orlando, Brooklyn. On Sixersi järgmised mängud. No okei, okay. Sixersil on hea lootust ja tugema hooaja lõppu. Orlando, not so much, ma arvan, need tahavad ka püsima jääda. Yeah. Ja neil on täis koosseis. Ja teine asi on see, et kui nad ei tõuse nüüd, kui nad on seal selle Heatiga 7-8, siis mina ei tea, mis juhtub. Sellepärast, et Miami Heat ei ole see meeskond, kes siis kui nagu ühe mängu peale kõik läheb, kellega sa tahaks kokku minna. Heat ei taha see aasta sinna jääda. Ja teine asi, ütleme, kui Atlanta Hawks peaks võitma esimeses play-in mängus Chicago Bullsi, siis on vanad sõbrad jälle tagasi ju. Et läheb väga külmaks seal Philadelphia's. No. Aga Chicagot saame vist juba õnitleda, et nad on siis play-inni kinnustanud. See tähendab, et Trell mingis rollis, ta ei saa vist osaleda. Ei saa enam osaleda. Aga kas ta pingil saab? Pingil ka ei saa. Siis ta istub seal taga kuskil. Aga ta patsa saab lööma minna. Aga neil on võimalik ta allkirjastada endale välju. On küll võimalik. Trell koputab üksel, kuule, kutid, ma tahaks nagu play-offi või õnku. Mul see teine lihtne küsimus, kui nüüd viimaste mängudega keegi saab vigastada ja neil ongi lisamängijad vaja, siis nad ju võivad selle lõpingu teha. Ma Trelli võtta, võivad võtta, aga muidugi lihtsalt ma kardan, et nad võtta seda Trelli, ma võtta seal Javonta Greeni, kes on praegu selminud 20 päevast lepingut Pulsiga, kes on vana Pulsi veteran tegelikult ja Puls teab seda läbi ja Donovan usaldab seda. Ta on kogemust. Aga noh, saab näha, loodame parimalt ikkagi ja muideks Trelli tiimiga
kaaslane Windy City Bullsist, siis Adama Sanoga, ma vaatasin, oli G-liigas sellel aastal paremalt teine laua võtta, nii et trell mängib koos heade meestega koos tegelikult selle G-liigas. Aga ei, see matk ei läinud hästi neil. No, nendel on hooaeg läbi. No. Jah, neil on hooaeg läbi. Nii. Stockton Kings on edukam. Praegu siis Embiidiks lähme edasi siit. Russell Westbrook on tagasi Clippersi eest, aga ega see väga palju Clippersid ei aidanud. Ikkagi nad on vaelevad. Brandon Ingram ei tea, kas tuleb tagasi. Pelicans loodab, et nad saavad ta tagasi siis enne playoffi algust. See on ka veel kahtane, mis sellest saab. Aga ma arvan, et miks kõige hullemaid asju, mis Embiid raputas, oli see, et noh, seda on kuidagi keeruline rääkida, arvestas meie saade sponsorit, aga nimelt on NBA raputanud ka ikkagi väikest viisi kihvle skandaalike, sest üks Toronto Raptorsi mängija Jonte Porter, muideks Michael Porter Jr. noorem vend, Denver Nuggetsest. Jonte Porter mängib Torontos, ta oli seal pingi lõpus, aga sai siin oma lõpus päris palju minutit tegelikult, kuna Toronto oli siin kindlalt playoffist väljas. Ja tuli välja, no, on tugev kahtlus, et Jonte Porter on panustanud siis kõrvaliste isikute kaudu iseenda peale, iseenda statistika peale ja meelega siis erinevates mängudes tulnud nagu varem mängust ära, teisel on mingisugust haigust ja vigastust, et see pet õnnestuks tal. Ja ma rõhutan, et need petid, et kas ta viskab üle või alla 4,5 punkti. Ja, või võtab üle 3 laua. Issan, kui loll! No kõik ei ole öelnud, et mõni korvpall väga tark on. Nii, ei mõtle, sa saad NBA, seda on NBA mees. Yeah. Ja siis sinu ainuke lüke on see, et kuidas siit veel lüpsta mingi, mis on 10,000 petid olid äkki? Puhas äri mees. Oleks, mõtlen, omal ajal oleks teada, sa... Ei, no, lihtsalt, no, miks nagu see oli nagu rumal käik igapide oli see, et üsna kohe pärast nii kahta, no üks mängu, üks õhtu, hea küll, andeks, aga kui kaks õhtut järjest on näha, et kõige populaarsem bet üldse on beti Jonte Porteri peale, mitte Wembanyama peale. Ja Anderi peale. Mitte Kilks Aleksandri, vaid mingi 10,000 inimest panustavad Jonte Porteri peale, on siis midagi lahteks ole. Et Jonte Porter ka jagas mingis suletu kommuunis, et panustage nüüd minu peale, et saate raha. Ma olen, tulles Eesti konteksti, ma olen vist ainult jalgpallis kuulnud, et midagi oleks üritatud. No Narva Trans on teinud päris palju. Ja, ma võin sulle rääkida, samas, kuidas mulle tehti pakkumine. Nimetasid mainimata, see oli ammu vaata. Mr. X ja Mr. Y. Ei, mis nimed, nimetamata. Ma mängisin, esimene aasta olin Valgas Umbraska all, siis teine aasta olin Seitsi all. Ja siis meil oli üks leedukes tagamänge, ütles, et kuule, et mul üks sõber tahab suga kokku saada. Oe alguses nagu. No lihtsalt fänn, eks ju? No jah, umbes. Kell 11 umbes tuleb, mõtlesin, et... Õhtul. See on natuke, mis asja, vaata. Tanklas kuskil, no. Läksime kõrval, oli meil tankla, läksime sinna, samasse piiri tankla, kus see Alko 1000 oli ootud ja... Tuleb seal mingi uhke, mingi mersuga enam-vähem kohale ja... No see pakne alle. Istun talle nagu leedukas istus nagu ette ja mina ütlesin taha nagu. Ja siis esimene lause, kui ta ütles, et Valgavas last year very good client of us. Sa ei kujuta ette, kuidas mul nagu mis tundeid tekitas? Ei, mul ei karbi lahti, sest ma olin... Aga mul tekib küsimus, et nad palka ei suutnud vastutud. Kui ma olin seal... nagu üks aasta enne mul oli mingi mõte, et äkki tehakse midagi, sellepärast juba imelik oli. Ma ajatan üli hästi. Timu mängis veel Kraamos, mängisime Kraamoga Valgas, pain esimese 4 minutiga mingi 6 sanga, 4 lauda, võtsis välja, põmm, rohkem ei saanud. Et siis halvasti mängisid, jah? Ja. Ütleme nii, et vale positsiooni valik. Võis liiga hästi. Vale positsiooni valik. Ja siis, kui selle eduks ütles, et noh, et umbes, noh, mis värk on ja noh, et good client ja siis ta hakkas nagu rääkima, et noh, et äkki saad mingi 3-4 meest veel ära rääkida. Et deal on selline, et 2000 euri on mäng. Per mäng või? Per mäng. See on Eesti mõistes korralik raha. Ei, tolla ajal see oli rohkem kui see kuupalk. Muidugi, ilmselgelt. Ja ütleski, et 2 tonni on per mäng, aga kui nagu, noh, nemad tegid seda nii-öelda alla üle, eks ja see oli põhiline asi, millega tegid. Nad tegid vist veidike paremini kui see Toronto mees. Ja, aga kui läks nagu, läks vastupidi, kui nemad tahtsid, siis järgmine mäng oli tasuta. Ja siis jälle ülejärgmine mäng said. Nii-öelda saad.
aga siis mul oli, ma olin nagu nii hirmul seal taga istmele, ma ei tea, mafioosa või mida iganes vaata, kui suksed summad, siis seal peavad mul väga suured summad käima ikkagi. Mul oli, siis ma ei osanud midagi muud öelda, kui et I'm sorry, but this is not my cup of tea. Oota, aga kas see praegu niimoodi, et Keijo Kuhi telefon hakkas helisema hirmsasti või on... Ei, see on mineviku teema ja minust see on meedias ka läbi käinud mingil hetkel. Ta on jah, selline mineviku teema rohkem, et Keijo aga midagi. See, Valga on ju käinud läbi mingisuguste asjadega rohkem kui muidu. Ja see, et seal üldse ära rahastada ennast, ma kujutan ette, et sellised skeemid ja asjad, mis sulle lähenevad vaata ja tulevadki üle piiri vaata, sa oledki sellele haavatavam vaata, sest et ma töötan nii päevases sellises firma vaata, kus ka kossutiimid käivad ja ma olen neiks toetanud paar korda Kramot ja minevikus ettevõtte on toetanud Rocki ja siis uut arvast, vanad arvast, et ma olen nagu näinud, kus need skeemid, mitte skeemis on halb sõna, et kuidas üldse see rahastusmudel käib, vaata, kui keeruline on käia küsimas ja meie oleme võibolla ainult mingi kella seand, vaata, spordikellased, eks ju. No see selleks, aga et ja kui sa oled selle täiesti perifeerias, vaata, ja siis sa pead selle raha kokku ajama, sinu mängijad tahavad pappi ja peavad. No, aga sellepärast Valga oligi palgavõlg, mitte Valga velg. Et... No ja ma ütlengi, et see, kes Valgas suudab mingi kõva sporditiimi panna püsti või siis teine näide, mäletate, oli võrkpall, oli Saaremaal väga kõva. No seal oli ka ju sellised jutte, et kolmandik sulas ja sellised jutte ikka liikus. Ja, aga Valga korvpallile ikkagi tervitused ja kõik tore, et sain ka ühe suve ilusti Heiko rannulega trennide ja vihkude. Absoluutselt. Igal pool neid klubist on vaja. Aga... Läheme nagu ei, aga see, ikkagi tee see Valga nalja ka ära, et sa olid see põhjus, miks Valga. Ja mina olin, see mu elutöö preemia põhjus. Mis asi siis? Mina panin Valga kinni. ta lõpetas selle pulli ära. Päriselt, mina lõpetasin selle pulli ära, sest meil oli niimoodi, et meil oli mäng pidi olema. Meil oli üks juba see 0-20 all. Ja kui teise saad, siis on kõik aine. Seitse meest oli meil. Sul on seitset meest, et mängu üles panna. Ja nad suutsid kõik venad ära rääkida. Kõik teised olid muidu välismaalased, ei, me ei mängi kindlasti, kui raha ei saa, me ei mängi, vaata. Läksin hommikul trenni nii-öelda, mängupäeval. Ja siis omanikud need olid seal, et noh, mõtlesin, ei, me ei mängi. No selge, siis lõpeb ära matka. ma olin nii uhke selle ausõnale. Ei, no siukses olukorras tuleb ära teha. Aga kõigulem ongi see, kui ma oleks mänginud, kaks nädalat hiljem läks ju COVIDiga kinni. Ehk nad oleks ikkagi kuidagi vindunud seal vaata edasi, ma arvan. Ma kõtan ette. Ja mersumehed jäid very good client, not anymore. Yeah. No nüüd nad ilmselt otsivad mujalt neid juba kuskil poolast. Lähme siit edasi, kuna me täiesti lappas on juba praegu. Aga see oli väga hea lugu, et sa täna teha. Ma lihtsalt ütlen lihtsalt remarkin, et Hendrik, kas sul keegi on sul öelnud, et sa näeb veel nagu Carlos Ucareda või? Praegu, ja ma võin Ucareda mõja lukk olla küll praegu. Tervitust Ucaredale. Eesti laulust, ma mõtlesin täpselt sama aga okei, kihludus rääkida, siis Jonte Porteri asi on üks asi. Lisaks sellele, see oli erakordselt halb ajastus enda jaoks, sest just paar päeva enne seda Porteri asja välja tulekut tegi Cleveland Cavaliersi peatreener J.B. Bickerstaff avalduse, et tal on nagu päriselt inimesed käinud kodudaga ähvardamas ja saatnud talle sõnumeid, öelnud, et me teame, kus sa elad, saatnud tema tütrele, tema naisele sõnumeid, sest Bickerstaffi tiimi ei ole täitnud mingisuguse hullu nagu Petteri nagu neid pette, mis ta tegi. Ja siis pärast Bickerstaffi järgnes ikka mitte mänge, Jason Tatum, Tyrese Halliburton, kõik tegi kommentaari, et see on viimase kolme aastaga olen täiesti üle mõistus see, kuidas fannid käituvad lihtsalt nagu mängijatega, nagu lihtsalt mingi, kui sa kuuleb kolmandas sellest, et võta kuus lauda, muidu ma ei saa $2000, mul on vaja seda, onju. See pidi olema, jah, see tegelikult mingi paar viimast aastat nagu pidi olema see täiesti häirivaks muutunud, kui mingi aut on naine, viskad auti lahti ja siis taga mingi vend lõugab, et pane otse sööt, et mul on mingi 10 tonni mängus, et ja kui seda ei tee, siis ma otsin su üles raisk mingi siuke, et sa ütlesid, see surve ja see rõvetsemine ja see ropendamine, mis seal taustal käib, pidi päris julm olema. Nagu. Nii, et siin kohal lihtsalt meie üleskutse, et lihtsalt nagu pettige vastutustundlikult, et nagu mõelge läbi, et tehke fanni, ärge mingi kütke. Jaa, ärge pange sinna oma elu sääste ja mingisugused nagu kõike, mis sul on põhimõtteliselt tagatiseks. Ja kui sul hakkab sealt niimoodi ära minema, siis ära unusta, et see ei ole sinu cup of tea lihtsalt. Jaa,
äkki sa ei oska vaata. Ja teine asi ka, et Eestist on ka näide olemas, vaata, ma mingit seda fännilehte sellel Kotseril on vedanud Carolina päevist, et noh, rahulikult teen vahel paar postitust ja vahel Mike kirjutab ka midagi, aga siis seal lihtsalt lampi mõnikord kirjutad, valdavalt 99% on, ma ei tea, isegi sealt Saksamaalt mingid fännid Hamburgis kirjutavad, et tore, et sul läheb nii hästi ja värki ja üldse suga armas, keegi saadab mingi pildi, kus ta on koos temaga teinud ja siis üks end mingi täielik rauskamine tuleb mingi kuradi Mike mingi blablabla, mis ma vaatasin statistikat. Ainuke variant, mis sa ei ole, et mingi üks laud või üks palli kaotus liiga palju ja siis ma ei teinud sellest seda screenshoti, aga ta kustus pärast ära vaata, viha oog läks üle, aga... ma imestaks, kui mingi kordi fantasy liigas jäi üks laud kellegi puudu. No absoluutselt, no me you never know, sari solvumine, see on väga trendikas. Kui meie saame vähemalt ühegi inimese vaata, kes on sellises olukorras öelda, et võta oog maha. Ma olen ka panustanud minevikus niimoodi rohkem vaata ja siis hakkadki mõtlema, et kuuled, et tulebki, jääbki tulema ja hakkan sellega mingi teenima. Ei, see ei ole nii vaata, et sellega saavad hakkama väga vähesed inimesed. On olemas mingid vennad, aga... tuleb see meie rubriik, meie kuulbet, siis me tõestame, et saab teha küll. No. Mul on näiteks, teil on see rubriik vaata, mul on sõber, on ütleme nii-öelda elukutseline. Prof. Ta elabki sellest nagu nii-öelda. Just, üks inimesed on olemas. Tal on kõik on hästi, kesknes korter ja kõik on absoluutselt, okay. Absoluutselt. Aga näiteks tema, mis ütles, tema ütles kaks põhiasja, mille järgi tema nagu panustab või teeb nagu. Ta ütles, et ära mitte kunagi tee kombat. Okay. Ja number üks, ära kunagi panusta alla 1,5. Kui alla 1,5 on koefitsient, ära kunagi panustada. Need on kaks asja. Sest siis ei tea keegi seda tulemust tegelikult. Ja see kombo, muidugi me oleme nüüd rikkad siin juba kurat oma kombodega. Ei, sellega me oleme eksinud, aga me kasutame seda väga vastutustundlikult. Me paneme ühe euro kaupa ja suuremaid. Ja me üldiselt otsime alati neid ikkagi üle 1,5, me otsime alati ju. Ja aga kuulbetis on nüüd reeglina päris kõrged need olnud ka. Vana hea klassika, kui kombot teed, et lükka naiste tennis ka siis. Aga see pettimisega tegelikult see teema, et tega ei ole ainult see fännid mängitega, on ka olnud üksikud juhtumid, kus ka NBA mängijad näitavad kohtunike suunas, et nagu mis siin nagu mängu lõpus praegu toimub, et nagu miks järsku saab üks tiim järsku mingi 7 vilet järjest, et nagu mis toimub siin. No Rudy Gobert on seda teinud mitu korda. Ja sai trahvi selle. Ja sai trahvi kõvasti. Aga Luka Doncic seda korduvalt teinud, et näitab, et saad rutsi kuskilt. Ja no vist viskas ühe korra üle ka Philadelphia 76ers ja äärel Kelly Oubrel, sest tema tiim ju võitleb praegu igasuguse playoff koha eest ja ilgelt närv jääb küll, kui mängu lõpus kohtunikud hakkavad seal mingi huvitavad otsused tegema. Ja siis Kelly Oubre tegi ühe NBA ikoonilisema ikkagi kohtunike töötluse, kui ta anti teine tehniline järjest, et ta läheks ära ja ta lihtsalt ütles, sina oled, põhimõtteliselt nagu, mõtla okay, ütlema aine, you're a bitch, everyone's a bitch, davai, tšau. I'm out of here. ja aga see lihtsalt nii, et näpuga, sina oled, tšau. Ja viimaseks uudiseks jätame siis selle, et Minnesota Timberwolves, tiim, kellele läheb siis tänavu ikkagi erakordselt hästi nende standardi kohta, on jõudnud päris huvitavasse kohta ja omandi võitlusega, sest nimelt nende vana omanik Glenn Taylor, kes on siis teinud oma varanduse väikse linna printimisärimehena tegelikult, katkestas stiili uuteks omanikeks tahtavad saavad siis meestega Alex Loor ja Alex Rodriguez ja Mark Loor. Ja miks ta siis seda tegi on see, et tema väidete järgi siis ei Rodriguez ja Loor ei suutnud nagu, koguda raha piisavalt palju õigeteks tähtaegadeks. Tegelikult arvavad inimesed, et vana mees nägi, et Minnesota läheb hästi, nägi, et Edwards on väga sükkene turundatav mängija ja et ta müüs natuke liiga odavalt maha, et 1,5 miljardit on nagu natukene liiga vähe arvestades neid uusi hindu. Siin on hästi palju nagu sukkest, tema ütles, kes nüüd ütles, et arbitraaž kohus hakkab seda asja menetlema, me näeme lõpuks, mis sellest saab, mängitele on suht suva, sellest on juba Edwards olnud, et ma ei tea, see on mingi ärinveste teema, et mul on poh, aga
aga mis muidugi on see, et seal on kaks täiesti erinevat põlgkonda kokku saanud, et Taylor ütles, et teda ärritas väga, et uued omanikud, siis nende esimene mõte, mida teha, on see, et teha üks eriti noh, põhimõtteliselt marmorist põrandaga eriti eksklusiivne sugune business suit, mis on täpselt mängijate riietusruumi vastas, et sul oleks nagu otsepääs mängijatele ka, kus on mingi kõik TV-d, stripparid, kus saab teha nagu äridiile, nagu ühesõnaga nagu kõik on viimase vindi peal võimas. Ja siis teile rütlesid nagu kolme aasta jooksul nagu nende põhimõtteliselt olid, noh, et mille me saaksime sellest viite veel selle asja, mille me saame selle asja, mille me saame selle asja. Mitte ühtegi küsimust ei tulnud nagu mängijate kohta või nagu otsuste kohta, mida oleks vaja tegelikult vaja teha. Ja siis vanamees tunduski, et noh, tundub, et meeste süda pole nagu õiges kohas, et rohkem huvitab see nagu faa-faa kui nagu tiim ise. Ja sellepärast ta arvabki, et ei ole nagu paslik nendega edasi minna. Noh, muidugi Rodriguez ja Loor ütleb, et see on täitki pulli kakka, et see vanamees on täitsa nagu peast nagu hulluks teinud ja räägib. Neile see situatsioon meeldib ju. Ja et vanamees ei saa üldse aru, millest ta räägibki ja kõik on üldse nagu jama. No nüüd hakkab kohus välja selgitama, et mis siis tegelikult on õige ja mis siis ei ole. Aga... Ma ei tea, ma see... Päris põnev. Jaa, aga samas on Rodriguez. Jah. Noh, et see on küll nagu vale puu, mille all aukuda tegelikult ju. Ma ei usu, et ta nagu sellise suhtumisega on. Tegu on ikkagi endise... Ta oli ka... Tippe pesapalli kunn oli ikka. Ja teine asi, arvestades tema nagu äriedukust, siis ma ei usu, et selle vennal mingi raha reisimisega nagu probleem on. Arvestades, mis tema on turule toonud ja maha müünud. No. Ei, ma räägin siis anekdoodi ka, aga see on päris elust ja ma jagasin ka seda, aga võibolla lihtsalt, et näidata, et kohtunikud NBA-s on ka inimesed, et seal on üks kohtunik meiega, ta peaks olema see, aidake, jah, Tony Brothers. Need ei ole siis Tony vennad, vaid ongi Tony Brothers. Tony Brothers, eks ju, ja siis Jeff Teague meenutas Tony Brothersit ja ütles, et oligi Hawksis veel tolla ajal. See oli siis ilmselt see aeg, kui nad olid super kõvad. Ja 2015. Ja Pacersiga mängisid ja siis tal tuli ema ja ema ja tädi tulid nagu mängu vaatama. Tulid sinna, sättis ära nad ilusti ja siis mingi lehvitasid seal Jeff Teagile ja siis lõpuks Tony Brothers, noh, Teagiga juba suhtleb niimoodi oma vahel ja siis läks juurde, et who them hoes. Ja tulles tagasi Minnesota juurde, siis see punchline oli jätkine. Tulles tagasi Minnesota juurde, siis see kohus kohtu asjaks, mis oli huvitav, et Athletic tegi sest hullul pikka süvitsi mineva looma, aga täiesti soovitan seda lugeda, see on päris nagu põnev just see pilguveit, mis toimub kulisside taga siis seal ärimeste vaidlustes. Aga üks põnev asi oli seal see, et Glenn Taylor siis, kui ta otsis uusi omanike aastal 2021, et ta tundus, et vana mees, et peaks hakkama lõpetama seda asja, siis enamik pakkumisi, mis talle tulid, nagu 90% pakkumisi, kõik tulid selle klausliga, me tahame selle tiimi ära viia Minnesotast. Et Rodriguez ja Loor olid ühed vähesed, kes ütlesid, et nemad ei tee seda, nemad tahavad õppida, kuidas NBA äri toimib, nemad tahavad jätta Minnesotasse selle, aga see kohad näitab, kui armut on mingis mõttes see olelusvõitlus nagu Minneapolises tegelikult, et see on päris karm teema. No seal ei ole väga midagi, mis seal on, hoki on. Hoki on. Seal on kõik suhteliselt. Tegelikult need Detroit ja see Chicago päris lähedal. Jah, ja teine asja on see, et neil nüüd... Milwaukee ei ole ka kaugel. Neil nüüd turg muutub varsti, kui tuleb see NBA laienemine, nemad viiakse itta. Jah. Praegu nad on läänes, aga samas on see, suur sääst klubil. Et meil on NBA saade ja me oleme tegelikult mingisugused tagatoa uudistega, et kui me korvpallist ka räägime lõpuks. Räägime korvpallist. me välisime nädala kuulimaks tiimi, kes muidugi kaotas just täna hommikul, aga enne seda mängisid nad päris imelist korvpalli ja on paljud ekspertide hinnangul tõusun nüüd ametlikult musta hobuse staatuses, et NBA tiitli jahis. See on paljude eestlaste ühe lemmikmängijate tiim Dallas Mavericks, kus siis tõesti Luka Doncic, Kyrie Irving ja terve hunnik kasulike rollimängijad on viinud siis tiimi viimasel ajal õigele tasemele, mis lubab võidelda tiitli nimel paljud arvates. Ja kõik algab kaitsest, et ma vaatasin üle, et veebruarist alates on Dallas Mavericks liiganud paremuselt neljas kaitsetiim. Päris nii, kõva. Kas siis räägime Gaffordist ja räägime Washingtonist, et head lisandused? Ma vaatasin, mingi kommentaar oli Doncic saanud hiljuti selle kaitse teemal just, et kui muidu on hurjutatud neid, et noh, ta üldse praksit ei mängi kaitseteks, kätka ei tõstu üles, kui peale visatakse, et siis, et kuulge, et vabakaid ei saa enam, et ei saa vabakaid enam, et kas see häirib, ja siis oli öelda, et nüüd Luka Doncic vastas, et ei häiri, nad lubavad nüüd keha panna, mis on nagu palju normaalsem, me saame lõpuks kaitset mängida, et
et teevadki siis seda . Eks siis mingi memo on liikunud . Ja aga see ongi nüüd , kes neid võitis , võitis Warriors , Warriors saab samamoodi keha panna ja on ka 5 tükki järjest võtnud , nii et seal on mitmed meeskonnad , kellele see stiil sobib . jah , aga see Warriors , see oli nagu fluke selles mõttes , et esiteks nad võitsid 4 punktiga neid , nad viskasid 104 neile . Laivli ei mänginud ja Pink võitis . muidugi Laivlist rääkides , ta on nüüd mitu nädalat väljas , et Jason Kidd ütles , et ta on juba 2 nädalat väljas , mis põhimõtteliselt jätab ikkagi noh , Kiddile 2 võimalust seal all , et kas ongi Gafford või Kleber tegelikult , et ega seal muid variante väga ei ole . Aga ma pean kiitma lõpuks ka meie selle , ma pean kiitma seda lamedama meest ka natukene , et Irving on hakanud mängima ikkagi päris korralikku korvpalli just viimasel 2 kuul , et tal on praegu ikkagi , ma vaatasin hooaja peale , ta on lähedal sellele 50-41 . tal on mingid Ramadani vitamiinid . et ühesõnaga , Irving praegu on hea soos , ma ikkagi ootaks play-off'i ära , sest minu arust Irving igas play-off'is ikkagi laseb kaitses järgi . jaa , sellepärast , et siis hakkab Ramadan või see . tal pull käib juba . tal käib , seepärast ongi Ramadani vitamiinid . jaa , aga see käib ja see käib ju play-off'i esimese ringi ka veel minu arust , sellepärast , et siis ta sööb ju banaani seal . noh , ei tegelikult ka . öösel võib süüa ju . jaa , see oli mingi kellaaeg , vaata , kui ta jooksis taha ruumi ja tõi oma banaanid  et hakkas kähku seal platsi ääres banaani sööma , et midagi kehasse saada . ta ei tohi juua ka . ta enne ei osanud , nüüd ta oskab äkki . äkki ei oska , kuidas sa oskad seda ? no õigel ajal tuleb süüa . ma olen Hendriga täiesti nõus , sest et Hakim ju on öelnud , et tegelikult temal oli , noh , aga see ongi rutiin , et noh , vaat lamemaalane rutiin . kuulge , aga rutiinidest rääkides , mis te arvate , kas see jutt , et Mäveriks on nüüd ikkagi tõeliseks tiitlinõudlejaks kujunemas , kas see on tõsi ? ma loodan , aga ma seal on , ma näen nii palju tugevamaid võistkondi . ma ei usu ka . aga millest puudus jääb ? millest puudus jääb jah , täpselt , et tegelikult ju Luka mängib ikkagi maailma parima mängija tasemel korvpalli . äkki ta mängib , mängib liiga enda peale võib-olla . Luka on Luka , aga kuidagi ma arvan , see ümberringi ei ole neid õigeid . aga see Gafford on hea täiendus olnud ju , see on nagu alustav tsenter on neil ikkagi päris võimas . praegu kõige parema protsendiga mees NBA-s , sest et ta paneb kõik pealt vist onju . aga ma ei näe küll sellist , kui mingi , ma ei tea , mis , aga mingi nagu tükk oleks justkui puudu , et tõesti sinna tiitli nõuda , et . no praegu on natukene ka ebastabiilne olnud , tegelikult jubedalt oleneb Luka tujust ja sellest , kuidas tema kolmene kukub , oleneb siis nende mängu tulemus . ma põhjendan ise ära , meil mõned saated tagasi meil tuli juttu , et see Jason Kidd on ikkagi ja ma ütlen , see ma olen Luka pool , ma loodan , et neil läheb hästi ja nad on korra lääne finaalis olnud ja siis Warriors natuke isegi noh , lihtsalt nii-öelda vanema või siukse õigusega võttis ära , et nad võiksid olla lääne finaalis näiteks Denveriga saaks , me saaks kõik superseeria , aga ma usun , et Kidd suudab selle ära käkkida . aga no praegu me vaatame , kui me hooaja lõpuni on mõned loetud mängud , siis Mäveriks läheb kokku tõenäoliselt Clippersiga esimeses raundis . vanad sõbrad ja kusjuures korras Clippers viimase hoogu , siis tegelikult esimese raundi võit pole üldse Mäveriksel midagi võimatut tegelikult , et see on vägagi tehtav . nüüd on küsimus , et kes sellest kolmikust , kes seal ees on , tuleb teises ringis vastu , et kas Minnesota , Denver või OKC lõpetab hooaja esimesel kohal seal läänes ? tõenäoliselt saame me . ja aga mis siis , kui teises ringis tulebki Lakers või Warriors vastu ? aga mis siis , kui teises , ei saa tulla , tõenäoliselt , väga tõenäoliselt ei tule , aga mis Denver siis . Denver või Minnesota ? mis siis , kui tuleb OKC sugune noor tiim vastu , tegelikult on , ma ütleks , Mäveriksel päris okei šanss sel juhul saada ikkagi kohe lääne finaali . seda küll . no Oklahoma on vaata need noored mehed , eks ju , et . noored ja katkised mehed viimasel ajal . jaa , aga samas jälle , mine tea , jah , natukene jääb , nüüd hakkab juba see Gaffordi lisamine on olnud nii hea ja kui see Lively nagu terveks saab , siis on see pingi värk ka nagu nii tugev , et ta tuleb ja ühtlaselt nagu põmmutab , see korvialune , see võitlus on läinud nii heaks  et see on hoopis teine tuhk , see mingi Maxi Kleber , alamõõduline sakslane ei suuda seal mitte midagi teha , et  no teine asi on see , et me just Mäveriksel , olgem ausad , ainuke lühike mees , kes tegelikult saab nüüd minuteid , ongi Irving , et tegelikult see Hardi enam ei saa eriti minuteid . no ta tuli just tagasi . nojah , ta just tuli tagasi . seda Kairi , seda poolhaaki nägite või ? nägin . see oli päris muljetav . väga keeruline sooritus . ja põhiline , et öeldi , et tüüp harjutabki sellised visked , et lihtsalt 300 tagant niimoodi õla pealt niimoodi . ja aga ma tahaks teada , mis selle heiteprotsent tal on , kui ta harjutab seda . harjutamine teeb harjutajaks , aga noh ,
selgeks , et pani ära ja . kas no, me näeme palju hullem oli minu arust Rocketsi vastu see korviuimer või ? aa , see jah , et kuidagi läksid tagant niimoodi ja see oli kolmes , peaaegu et kolm , noh jah , kauge kahene oli see . Nonii , aga lähme sellest Kuulist tiimist edasi , nimelt siis üsna peagi me saame teada , noh juba keeliga see auhindu jagatakse põhihooaja eest , kohe hakatakse ka NBA-s seda tegema ja me hakkasime siis ka vaatama , et kelle osas meil on konsensus , kelle osas lähevad arvamused lahku ja siin on mõned debatid on ees ootamas . ja ratsa võib puid meile panna . jah , aga oli ka päris palju tegelikult ühisosa ja hakkame ühisosas pihta tegelikult , sest see on alati igavam osa , me lähme siis kohe oleme pärast konflikti juurde . konflikti rubriik tuleb . jah , aga ühisosa oli meil see , et MVP-ga , ma arvan , et ainuke küsimus tegelikult on see , kes saab teisele kohale , sest Nikola Jokic on selle vägagi suure tõenäosusega endale võitmas . Las Vegas annab ikkagi täiesti kohutava koefitsiendi , et nüüdseks juba Nikola Jokici peale põhimõtteliselt 1,2 või mis no, ei tohi panustada , seda ei tohi panna . et ainuke küsimus ongi , mis te arvate , kes saab teise koha , kas Shea või Luka ? Tundub , et ega muid variante ei ole . aga miks mitte , emb-kumb võidab ? ei võida , sest tundub , et hääled on ära otsustanud , et Jokic lihtsalt no, on . sellest , et eelmine aasta ei antud . kusjuures mul on tunne , et päris paljudel võib piinlik olla . aga see ongi see kohtunik , see on nagu põhimõtteliselt silumine , et eelmine aasta ei andnud , anname sel aastal  ei no kuulge , Jokic mängib ka niisama ikkagi no, väga vähe aastat . absoluutselt . ja viimane vend , kes kolm sai , see ütles ka , mul on savi ja see oli Larry Bird . ta ütles , et kolmekordne , vahet pole , kaks-kolm , keda kotib , noh . ma lähen nüüd seda . ei no ma arvan , et tegelikult kotib , sest kui sa vaatad neid mehi , kellel on kolm , need on olnud 10 meest , isegi alla 10 . ei absoluutselt , kindlasti , vaata need mehed , kes isegi ütlevad , et ei hooli , nad kuskil ikka väikse sigari või õlle kõrval ja ikka räägivad , et kuule , vaata seda raisk , et kolm tükki . Luka saab , sest Luka on ikkagi skooriliider ja viimasel ajal oluliselt paremaid esitusi teinud kui SKA . jah , no SKA viga on vigane ka olnud . seda peab küll ütlema jah , et praegu see nii-öelda , kus need sööstud tulevad , need mängivad väga palju , näiteks Lukal oli see 73 mäng ka ju . et seda hakkavad kõik rääkima , need , kes usuvad neid suuri numbreid . ei , ma usun ka , et viimase kahe nädalaga Luka tõuseb teiseks , see on üsnagi tõenäoline . kelle sina paneks , no ma ei tea , Shea või Luka ? Pika käest , kelle ta paneb , nalja teed . ettepoole paneks kindlasti Luka . Jokic peaks tegelikult see aasta peaks neljanda saama juba , et see , mis eelmine aasta ära käkiti , see oli nagu . aitäh , Mark Jackson sulle , et sa unustasid ta balletist välja . see on täiesti jah . no ta ei , vaata ta ei teinud piisavalt kampaaniat , pead olema ameeriklane , vaata . ei , ma saan aru jaa , aga no muidugi neli aastat järjest eurooplane ruuliks , siis oleks . siis oleks ju kohutav ju igale . täpselt . nii , ühisosa oli meil ka täiesti aasta uus tulnud ka asjus , see oli põnev kuni umbes jaanuari lõpuni , siis juba hakkas minema selgeks , et ikkagi üks mees rebib ennast ette . prantslane Victor Wembanyama saab selle autasu endale vägagi suure tõenäosusega , aga Holmgreni kiituseks , kes saab kindlasti teise koha , on see , et kas te teate , et see mees pole tänavalt ühtegi mängu vahele jätnud või ? jaa , ma vaatasin seda . ühtegi , kõik mängud on kaasa teinud . ja vend on siuke pulk noh yeah. , et kogu aeg nagu tikupoiss jookseb seal ringi , kogu aeg läheb katki midagi . pulk võib ka tugev olla  võib küll olla . ja , aga tal oli terve aasta aega ennast tugevaks ajada , nii et . ma pean ütlema , mis ma arvan , et see on siuke asi , mis elu nagu elu lõpuni ütleb , et te arvate , et ma ei suuda mängida ja kuulge , vaadake seda aastat , ma mängisin kõik mängud ära . nii , meil oli ka üsnagi noh , ikkagi suhteliselt suur konsensus oli ka , kes on nagu aasta parim siukene otsuste tegija just seal kontori poolel , selleks on Brad Stevens , kes pani kokku Bostonis ikkagi hirmkõva algviisiku või isegi algkuuiku , kui see arvestades , et Al Horford mängib pooled mängud algviisikus . aga selles mõttes et siin pole ka midagi kobiseda , aasta treeneriga ainult Arvo korraks mõtles , et võiks olla Tom Thibodeau töö , ülejäänud kõik arvasid , et OKC noor treener , keda vist ma arvan , et ülejäänud Ameerika üldse veel endiselt ei tea , mis ta nimi ikkagi on , aga OKC treener on Mark Teinolt . Teinolt jah yeah. , aga kirjapilt on jõhker . ma põhjendan ka oma otsust , et kui Rediku saates oli äkki see , kus nad ka arutasid nende aasta auhindade üle ja seal oli just see , et aasta treeneri auhinna peaks saama tegelane nagu , kes on viinud tiimi , kellest keegi seda ei oota , mingisuguse koha peale , mida keegi ei oota , mitte et noh , põhja vaid üles , eks ole . ja noh , olgem ausad , me noh , Otto toob siin meil söögi alla , söögi peale mingi seda OKC trummi , eks ole . ja eelmine aasta lõpp juba näitas ju , et sealt hakkab tulema , eks . no võib Leini ära . aga noh . Holmgreni lisandumisega seal enam nagu väga palju küsimusi ei olnud , et nad peavad seal ülevalpool olema ja noh . ma pole nõus , Kniks on ikka seal , kus ta aga on . aga Kniks . on ikka seal , kus ta on jah .
ta tuleb, ma arvan, neljandaks. Ta võib ka veel Clevelandi ohustada, sest et Cleveland ei ole praegu väga hea. Lähme treeneritest mängijate. Lähme edasi, jah. Nüüd, kus meil ikkagi läksid, noh, ikkagi suusad natuke risti, kaks meest, mina ja Ardo teatsime, mis on õige vastus, ja kaks meest panevad mingisugust huvitavad siin numbrid, kindlasti hakkavad laduma kohe, on siis see, kes oleks aasta parim kaitsemängija. Ja siin läks ikkagi kahe prantslase vahel, läksid nagu piigid risti. Isegi kuigi see noorem prantslane ikkagi ütles juba sel ooel, et las siis see aasta saab ikkagi NBA parima kaitsetiimi ankur, saab selle auhinna endale, sest kõik järgmised aasta võtta mina selle auhinna ära. Et Wembanyama versus Gobert on see duell ja... Tead, ma ütlen nii. Selle peale ära. Nii. Lugege mu huultelt, Excel näitab Wembi. Kõik jutud. Lugege mu huultelt, Excel näitab Spurs on lääne viimane. Hogan, kui sa võtad vastas meeskonnalt 14 punkti lihtsalt tuimalt ära... Aga sa kaotad selle mängu. Vaata, kes sul kõrval on. Okay. Kui sa mängid mingite jukudega. 58 mängu on. Vahet pole, kes sul kõrval on. Kuidas sa ei anna seda tiitlit NBA parima kaitsetiimi ankrule? NBA parima kaitsetiimi. Ja see ei ole väike vahe järgmistega, see on päris suur vahe. Pane nad üks ühte mängima kaitses. No, me ei, aga korvpall ei ole üks-üks. Ja aga need numbrid, mida Wembi teeb ruukina juba, mitte keegi ei ole siuksed asju teinud. On ajaloolised. Vahelt lõiked, me ei räägi end blokkidest. Ja. Ta on seal, ta on korvi all. Ta võtab üle inimest teiste kihiklaste lihtsalt lammutab. NBA ei ole keegi korvi all, seal on 3 sekundi värk kaitse. Ta võtab, aga... ta paneb selle asja seal lukku. See on... Ei pane. Ma räägin siis, vaata, minu valik oli ka Wembi, aga ma lihtsalt ütlen, et see on süda valib. Okay. Mõistus valib loomulikult sealt, sest et viimane ruki, kes sai TPO-i mis Tim Duncan ja tema ümber oli samasugune meeskond nagu Minnesota. No, lihtsalt Wembil ei ole seda punti praegu ümber. No, Robinson on puudu. No, Robinson, tal on tal ei ole kedagi seal. No, täpselt. Aga tal on parimad treenerid ja tema areneb üli hästi. Zach Collins on tal teine korvi olnud abil. Ja muusias, kas te nägite seda mängu, mis nüüd oligi, et 23, 15, 8, 8. 8, 9. Või 8, 9. Et noh, seda see on päris haige. Rain, sina oled, sead kõige kõrgemal korbeli mänginud. Otsusta nüüd see ära, et kes nagu mitte süda ei otsust seda, vaid kes korbelist aru saab, kui sul on selline asi seal korvi all, sa ei taha sinna üldse minna, sa annad, söödad perimeetril edasi ja jooksed kaitses. Kuule, ega kui Berti vastu ka keegi ei lähe alla ju. Mitte keegi ei lähe korb, kui Jalen Green, kes on meie NBA parim õhulendur, sa ei aru, et okei, okay, Gobert on ees, ootan ma teen leiappi. Numbrid räägivad, nagu ma ütlesin, lugege mu uultelt, seda Exceli tabel näitab, et blokke vahelt lõikeid. See, et Gobert valib positsiooni paremini, see on kogemuse pärast, see pärast, et ta on 10 aastat, on 4-kordne kaitsemängija varem olnud, aga see, mida Wembi teeb, see on... Vahelt lõikeid, see on keskkooli tase, nagu... Kui praegu on, nagu ma saan aru, et praegu on 2-2. Aga sa võid oma nime panna, sest et... Mina ütlen Wembanyama, kindlasti. No vot, mis sa nüüd teed? Lähme edasi. Okay, hakkame kaklema. Aga miks sa parima kaitsetiimi nagu ankrut ei pane siis? No, ei, asi ei ole nagu võibolla selles, küsime hoopis niimoodi, et... Ta ei ole minu jaoks nii nagu... Mis Jack alles ju rentis ju seda koberdide, et selle raha eest mingid suksed numbred. No okei, see on rünnakaks ju. Aga ikkagi nagu kuidagi, ma ei tea, ta ei... No, alles oli mingi video, kus läksid seal kiirinnakusse Wembanyama oli ja lihtsalt nagu üks läks minema, teine läks minema, läksid kaugel ära kohe, et ei julginudki minna viskale. No, ma ei tea, kuidagi mul on kuidagi tema sümpaatsem, ütleme niimoodi. Sest mul on nagu pigem nagu see mulje, et kui Wembit on võimalik nagu näiteks posti võtta, siis võetakse, sest et tal keha ei ole, et ta lihtsalt nügitakse sealt ära, eks ole, aga kobeeri posti võtta ei taha, no mitte keegi nagu. No seda küll jah, aga ikkagi nagu Saksing ütles, et numbrid. Ja taga näiteks ja, postis... Ja seal ongi see, et noh, et... Ütleme, pukist ta mängitakse üle, aga taga mängija läbi murda korvi alla ei taha. Sest et Wembi on nii plastiline, ta jõuab sinna, Gobert on natukene ikkagi tötsa, aga... Ja,
Covertil on 4 tükki olemas ka . tal on 3 tükki olemas . okei , 3 . aga kas see definitsioon siin natuke ei aita selles mõttes , et vaata see nagu MVP-ga on , vaata , et see on siis mees , kes muudab meeskonna kõige paremaks , vaata . et see räägitakse alati , eks . ja , aga kui sa oled kõige sitem tiin põhimõtteliselt NBA-s , kuidas siis annad nagu parima kaitsemängija tiitli sellele vennale sealt sellest meeskonnast ? Nad said ju lutti . no hooaja MVP-ks on ka Westbrook tulnud ja mitmed . kes oli 6. koha tiimis , mitte viimase koha tiimis . nagu ja mitte natuke kaotanud , vaid no okay. No ikka kurat , see on ikka täitsa tagurpidi . kes vaatavad meid , mis . ja pange Youtube'i , kes on parim kaitsemängija , kas Gobert või NBA . nii , siis lähme edasi . võite Treimond Green ka kirjutada . kusjuures see on väga hea , see USA stiilis , vaata see , alati kui millestki rääkida ei ole , siis võtad selle GOAT teema jälle ülesse , vaata . see on nagu . sest me küsime järgmine saade , küsime siit . ja , teeme soojenduse ette , siis võtame jälle GOAT'i jutu ette . nii . Kappi , mis GOAT'i , kapp . muuseas , sa kasutasid seda päris hästi , see oli väga hea . nii , meil on ka kõige arenenum mängija tiitel , vot seda on väga raske väljendada , sest lihtsalt sa võid minna nii mitut rada pidi sinna nagu auhinna valikuni , kas sa annad sellele pingimehele , kes kasvas starteriks , kas sa annad sellele staarile , kes kasvas superstaariks , kas sa annad sellele noorele , kes tuli kusagilt pingi tagumisest otsast , tuli üldse nagu rotatsiooni sisse . nii et sul on nii mitu varianti , kuidas seda anda . no nii , võtame siis ükshaaval ette , Henri , alustame sinust , kes on kõige arenenud mängija sel aastal ? kõige arenenud mängija , no mul oli ka natukene raske , oota , kas sul on see tabel ees ka , mille ma sulle . ma võin sulle otsida . aita mulle natuke mäluga , et mul natukene . sa võid samal ajal lihtsalt proovida , vaata , kas sa räägid eetrit täis või ei räägi . jah , et mul oli ka mingi kahtluse moment seal , aga et ma pidin vist ikkagi valima , seal oli ka mingi kriteeriumi teema ja siis ma pidin seal . 65 mängu jah . jah , et seal oli . nii , sina valisid kõige arenenumaks mängiks Nas Reedi . jah  just , et võtsin most improved player ja nüüd mul lõi silme ette , et Nas Reedi puhul no põhimõtteliselt sama temaatika , mis on nüüd oli juba selle defensive player'iga , vaata , et see Minnesota on nagu nii hästi kulgenud ja nüüd on see vigastuse teema veel juurde tulnud . kas sa andsid selle Nas Reedi sellepärast , et sa Gobertil ei andnud seda kaitsemängi asja ? ei , absoluutselt mitte , ei , null , täiesti null . või mitmendasse all NBA tiimi sa Edwardsi panid ? Edwardsi . oota, see tuleb , aga Nas Reedi puhul ma lihtsalt väga respekteerin nagu seda , et vaata Karl Anthony Towns see vigastus , eks ju , Nas Reed lihtsalt paneb juurde ja ta pingi rollist on nii , no ta on nagu Bobby Portisega võib natuke võrrelda , kui Bobby Portis , vaata , mis ta pingilt teeb , et Portis lihtsalt enam ei saa nii palju paremaks minna , sest ta on juba nii kuradi hea , eks ju , ja ta aitab seda paksi nii hullult , aga Nas Reed nimena , vaata , ta ei ole endiselt ju mingi laialdaselt mainitud , aga sa vaatad ta numbreid , kuidas ta aitab seda Minnesotat , Minnesota on teisel kohal , et sellel hooajal me vabalt võiks talle anda . no see on kolmeste pärast juba ka ju . kolmes , et tal on nii väga head protsendid nagu . no ta on ikkagi väga osav ründepikk . ja mängijad ise ka kiidavad teda . ja nüüd me jõuamegi sujuvalt selle eelmise teema nagu täieliku lõpetuseks , et selle Minnesota kaitse taga ongi isegi see Towns , Edwards , McDaniels ehk siis see Coberti roll , kahtlemata ta on ankur seal , aga kaitset , meeskondlik kaitse on viie mehe töö . ma olen nõus , samas kui sa vaatad Minnesota mänge , mida mina vaatan , ma ei tea , kas sina vaatad . olen sattunud , ütleme nii . nii , kui ma vaatan , siis ega need perimeetri mängijad ei tule sinna alla ka ja nad ei taha , keegi ei taha Gobertist tükki võtta tegelikult . et ei ole Gobert üldse siukene tönts mängija , keda nagu ei taha . lähme nüüd siis edasi . Most improved . jaa , nii . ehk siis minu most improved , Nats Reed alguses me grupis , ma olin ka , aga tegelikult mina vaatasin ka Nats Reed . ei , sa panid Scotty Barnes . aga 65 mängu ei tulnud . Ja siis sa panid Jalen Williamsi ja ma vaatasin siia sulgudesse ja alguses ma kirjutasin nõus Nats Reediga , aga Scotty Barnes ja Jalen Williams täpselt samal , ükskõik milline nendest kolmest saaks ja mul ei oleks kellegi vastu mitte midagi . okei okay. , mina mõtlesin , et ma paneks Jalen Johnsoni Atlanta Hawksist , ma mõtlesin , tal ei tule mänge täis ja siis mu sinu mõtted hakkasid kalduma ka korraks Williamsi suunas , aga siis ma mõtlesin , et teise aasta mäng , et ta peakski minema paremaks pärast esimest aastat , et nagu ei tea , kas nagu tahan anda ikkagi . ja lõpuks ma mõtlesin , et hea küll , ma annan siis sellele kolmanda-neljanda aasta mängijale ja leidsin üles Tyrese Maxi ja mina arvan , et Tyrese Maxi , kes tuli toime selle pärast Hardini lahkumist selle uue rolliga , uue nagu vastutusega , väärib seda . nii , Ardo . mul oli Derek White . sul oli Derek White , just . miks sa tema valisid ? sellepärast , et see oli kõige õigem vastus .
nagu tavaliselt. Ta praegu põhimõtteliselt on ju mängib kõvemini kui J-Roo põhimõtteliselt. Ei, no, J-Roo vigastus ka muidugi. Me räägime täiesti, et lõikas oma pahmaka maha ülevalt ja sellega nagu... Kõik läks paremaks. Kõik asjad, mida ta teeb, eks ole, on läinud paremaks ja ta on ikkagi... Võrdne seal selle algviisiku viie seas on ta võrdsematest võrdsem. Tema kolmese pross ja kõik siuks... Ta on algviisikus parime pluss miinuse näitaja. Tule takistus ääles. Ja see kolme pross ja see ka, eks ole. Ja kuidas ta võtab mehi ise ette, kaitselukk on ta nüüd ta ka veel parem. Blokke paneb nagu Wade. Ja see Dwayne Wade'i blokki teema ja ka. Et ma ei tea, täiesti teemiselt, ta enne oli täiesti tavaline nagu uues mees. No. No nii, aga Raadik otsustab, kas see on siis Maxi, Reed, Jalen Williams või Derek White? Ma ise mõtlesin küll neid nimesi peale, aga... Sa küsid pika käes, siis tuleb Nas Reed seal. Ei tule, kus juures peab nõustuma Ottoga, et Maxi. Et nii. Ta ikkagi nagu staarist ikkagi sinna superstaari staatusele lähemale ikkagi. 50 mänge ja asju. Seda on hüpeta nii raske teha. Nii, aga... Ta oli see sunduslik ka tegelikult. Oli. Tal ei olnud minu. Aga näe, võttis ikkagi selles suhtes. Üks asi oli see Hardeni lahkumine ja Embiid katki ka. Mõtle, kus vend pidi tassima. Kus juures siis ta näitas, et ta ei tule toime tegelikult. No see oli liiga palju. Samas kõik need neli nime, kes praegu siin laualt, kõik on sümpaatsed. On. Ma usun, et... Ja parim pingimängija, no siin mõned jõudsid armust avaldada, mõned mitte, sest ma siis teetsin selle kogemata välja alguses, kui ma küsisin. Mina ja siis, kas see on nüüd Erki, kes vastas ka, et me mõlemad arvasime, et Nas Reed võiks ole see parim pingimängija. Kas Ardo, sul on vastuväiteid? Ei, ma ei avaldanud seda arvamust. Jah, ma mõtlen, kas sul on vastuväiteid Nas Reedile kui parim pingimängija? Ei ole. Üks päev oli mingisugune pikem segment kuskil Nas Reedist ka ja mulle täiesti sobib see tüüp. No nii, tundub, et talle pandi nagu jõhker vastutus ja ta kandis selle välja. No. Ja. Nii, lähme siis parimate uustunukate viisikule ja meil oli suhteliselt tegelikult tuli ka see konsensus, nii et ega siin nüüd sellega nüüd raamat ei ole, aga Wembanyama, Holmgren, Brandon Miller ja Charlotte Hornetsist, näed, on põhjus rääkida korraks, siis Brandon Podziemski Warriorsist ja viimasena viies mees oli seal Jaime Jaquez Jr. Miami Heatist. Ja mõned nimed käisid meil veel läbi, ma vaatasin, seal oli kindlasti Derek Lively oleks hea kandida, kui ta saaks 65 mängu kätte, Cason Wallace, Amen Thompson. Mõlemad Thompsonid. Keonta George, siin mänged valikud on küll, kelle silma peal hoida. Tegelikult on päris korralik rukki aasta. Oota, kas kõik need... tiimid ja värgid, kõik on see 65 mängu peab olema. No, kus juures kuuenda mängiga ei ole, ma vaatasin. Aga okay. Kõigi teistega on. Ma mõtlesin, et need suuremad nagu MVP-d. Sellepärast, et MVP-d ei saaks. Ja see iljuti nüüd tuli, eks ju. See on viime esimene aasta, kui me saame. Vanasti sai vist 60 või sulle 53-ga on sisse saadud. Kus sa oled Lebron, sa oled 50-ga. Siis oli pigem see gentleman's agreement, et sa pead vaatama, et ikka mees on nagu olemas ka. Kõik ütlesid, et kuule, see oli ju pool hooaega vigane, et sa ei saa talle anda, eks ju. Nii. Ja parimad kaitsemängid oli ka ikkagi üllatavalt meil ühte jalgas asi, aga enne kui ma, kas teil oli see kaitsemängid ka mingisugune, vaatasid, kas keegi Erki või keegi pani mingi hullu nime sinna, vaatasid, et Erki pani kus juures Shea Gilgeous Alexanderi sinna sisse, ma mõtlesin, mis asja need Erki, miks sa seda kuule, kui sa suudad oma vastaselt põrgatuse pealt lihtsalt palli ära võtta, siis ja sa teed seda iga mäng korra, kaks. No, jah. Tõesti. Sa mängid oma mehe kaitsis lihtsalt üle. Nii, aga me võtsime kui on üsna... Eks siis ta on Oklahoma, kui Jet on alumine kaitseluk, siis Shea on tagumine kaitseluk. No tegelikult on see luutort. Ei, tort on. No tort pannakse pressima seda, kes on kõige... Tort ei võta nii palju üle. No jah. Kus juures arvatakse, et tort saab all defensive liikmeks selle aasta. Ma vaatasin Vegase pette ja... Mis ei ole väga... Tort on päris kõrgel kohal. Aga meie panime sinna all defensive esimesse tiimi, panime Goberti, Wembanyama, Anthony Davis, Derek White ja Alex Caruso, Trelli tiimikaaslase ja me panime teise tiimi, panime Holmgreni, Adebayo, J.R.U. Holiday, Jalen Saksi, Orlando Magicust ja Herb Jonesi New Orleans Pelicansist. Ja sai ka hääli tegelikult ka J.D. McDaniels, siin oli veel antetud kumpo, sai sinne Erkilt hääle, et valikud oli küll, aga üsnagi konsensuslikult tuli kaks tiimi kokku, päris hästi. Nii, vanaemad eristab jälle. Jaa, on jälle vanaema. Me tervitame vanaema siis, väga hea.
nii , ja siis nüüd hakkab see võibolla kõige magusam osa , sest noh , ütleme nii , et All NBA , mis on siis vägagi oluline autasu tegelikult rahaliselt jah , sest see , kes sinna ei jõua , jääb ilma paarikümnest kuni $50 miljonist . Nii et ulmelised summad on selle autasuga nagu seotud igal aastal . kuule , kuidas oleks , kui Pahv liigas oleks ka olnud , et ajakirjanikud otsustavad , päris ebaõiglane oleks muidugi Keilal , kui kuradi Pahv saaks otsustada , et need on kõik nagu all Pahv liig mängijad onju , aga ütle ka Eesti summas , mingi 100 000 eurot . jah , no 2000 eurot nagu , mis leedukas tahtsid anda , ütleme , et jääd ilma sellest , see on päris nõme nagu teema , kui mingi ajakirjanik saab otsustada põhimõtteliselt , kas sina saad raha või ei saa . sada ajakirjanikku . ei no 100 ajakirjanikku , ikkagi ajakirjanikud onju , et saavad otsustada , kas sa oled hea kossumees või ei ole . seal peaks olema ikka mängijad ja asjatundjad ikka , mitte mingid . midagi võiks . see on lihtsalt jama see , et NBA vaatas , mida mängijad teevad All-Star hääletusele ja mõtlesid , et me ei saa seda lubada , et mängijad panevad selle viljast . 25% osatähtsus . jaa , aga samas on sul seal mingisugune Mark Jackson , kes unustab välja Jokici kuradi ballot'i pealt . no üks idioot on jah , alati . et nad nagu . no kuule , samas on mängijad panevad Tanassi nendelt kumpo allstariks no. . ja jaa , aga no ütleme , et kui jaa , aga kui samas fännid panevad Sasa Butšulja allstar allküsimusse . jaa , aga kui me räägime All-NBA-st , kus raha on mängus , eks ole , siis keegi ei hakka seal mingit Tanassist sulle toppima mängijatest onju , aga mina arvan, et seda võiks teha nagu treenerid tegelikult . ja abitreenerid ka . treenerid , abitreenerid , kusjuures see oleks õiglane . ja siin oleks paslik oleks siin meenutada , et trellile orgunnisime 2400 häält sinna Allstari abiks ikka . ma nägin jah seda . aga see Allstar , noh , Allstar ei loe midagi , sest tuleb All-NBA . ei , see on midagi muud jah . seal on summad on . nii , aga võtame kokku , mis meil . All-NBA esimeses tiimis on 4 meest on konsensuslikult ikkagi olemas . Shai Gilgeous-Alexander , Luka Doncic . Jannis Antetu Kumpo ja Nikola Jokic ja 5. mees pole konsensuslik ja me hakkame seda selgitama . Ma isegi jagan . mul on jälle paber kaasas , et sa . Ma mõtlesin ka neid ja täpselt need 4 meest olid ka minu seal viisikus . nii , kusjuures kas te teate , kui nüüd vägagi suure tõenäosusega saabki Luka Doncic sinna esimesse tiimi , kas te teate , et see Luka Doncic 5. kord sinna pääseda kuue NBA aasta jooksul . ja kui vana ta on ? ta on praegu 26 või 25 midagi sellist ja kusjuures kas te teate , kui palju neid Steph Curryl on neid All-NBA first team'e või ? tal on 4 . Luka Doncic läheb temast mööda sel aastal . jah , mis on okei okay, . päris pöörane . päris okei okay, jah . Nad on parem ka . nii , All-NBA second team'is on meil ainult 2 meest . oot , aga kas seda ühte nüüd siis juba jaurama ei hakka või ? ei , ma arvan , et võtame need 8 meest ette ja mõtleme , kus nad lähevad jah . All-NBA-st on 2 meest meil konsensuslikult olemas , see on New York Knicksi põhimängu Jalen Brunson ja Lakersi korvialune mees Anthony Davis . ja 3. tiimis olid meil konsensuslikult Boston Celticsi ääremängija Jaylen Brown ja muidugi kuningas ise LeBron James ja ülejäänud siis mehed , me hakkame vaidlema , kust nad peaksid minema . 8 meest on meil valikus , 7 kohta on , 1 mees jääb ilma . on siis , hakkame vaidlema , kuhu paneme Jason Tatumi , kuhu me paneme Domantas Sabonise , Anthony Edwardsi , Tyrese Halliburtoni , Kawhi Leonardi , Kevin Duranti , Victor Wembanyama ja Stephen Curry . ma ütlen seda ka veel nii palju , et kui vaataja või keegi teine aru ei saa , et siis enam ei ole vahet , sa ei pea tegema nii-öelda algviisikuteks , siis et sul ei pea olema tagamees , ääred ja tsenter , vaid sul peavad olema parimad 5 NBA-st nagu . nii et NBA sellest aastast lisaks 65 mängureeglile on ka nüüd see , et kõik on positsioonitu , ka kaitse võib olla täiesti positsioonitu , et ei pea panema ka sinna , noh , vaatame , kas lõpuks ongi nii , et on 10 pikka seal kaitsetiimis või mitte , loodan , et ei ole . Nii , aga alustame sellest esimesest tiimist , no nii , kas me paneme siis sinna , ma nägin 3 nime , keda me pakkusime , mina pakkusin Jason Tatumit ja meil on ainus , kes Tardo pakkus ka , ei mitte Tardo , vaid Henry pakkus ka Jason Tatumit . jah , aga meie pakkusime Domantas Sabonise , no kurat , vaata seda seeriat , mida tüüp teeb nagu , see on totaalne ajalugu , mis seal sünnib nagu . ma saan aru . pluss ta mõjutab mängu nagu nii palju , et Tatum on nüüd nagu KP tulekuga minu arust hoopis langenud nagu . ja minu ainuke argument on lihtsalt see , et ma ei saa mitte panna esimesse tiimi NBA parima tiimi nagu juhtmängijat . ma ei saa mitte seda teha . seal on nüüd oluline moment on see , et Celticsis on see kõik nagu nii ühtlaseks läinud , et kogu see tiim teeb nagu nii ühtlaselt tulemust , et noh , ongi , me rääkisime ka sellest . ei no aga platsi pealt sa näed , et liider on Tatum , sa näed tegelikult seda .
see , kui tema kätte pall kinni jääb ja sealt tihtipeale mingi väga loll kolmene tuleb . aga mis läheb sisse päris tihti ? vahest ei lähe ka , noh . aga eks kõigil juhtub , selles mõttes , et lihtsalt ma räägin , et Sabon tegi ajalugu just ja ma olen Hardoga nõus ja tundub , et ma pean vist pilti tegema ja meie sotsiaalmeediasse postitama , et Sabon kindlasti esimeses . nii , Rain , sina otsustad ära , kas Tatum või Sabonis ? või keegi teine , sest et noh , see on praegu siukene . ma lihtsalt ütlen , et nagu ega Celticsi vahe ka lääne parimatega ei ole mitte väike . jah . milles on ? mina , kusjuures ma eile , ma jälgin nagu NBA-d ja vaatan ja värki ja siis ma eile õhtul rääkisin vene juttu ja siis mõtlesin , et noh , et kuuled , et ka äkki vaatab , et no mul oli neli meest olid nagu olemas täpselt , mis tal oli seal kõik kirjas , eks ju , kolm eurooplast ja sai ja siis kuidagi me kahe peale kuidagi mõtlesime välja , et äkki võiks olla Halliburton . Kuidagi , et ma ei tea miks uus, täiesti uus mees yeah. aga täiesti aus valik tegelikult ma lihtsalt ütlen , et Vegase põhjal on ikkagi vägagi tõenäoline , et see mees on Tatum lõpuks seal tiimis . Vegas ikkagi paneb ikkagi Tatumi oluliselt kõrgele . aga Halliburtoni puhul me räägime ikkagi vaata kui selle hooaja põhjal , et kui LeBron lõpetab , kes on see järgmine ameeriklane , kes hakkab seda vedama , keegi see peab olema , vaata kellele hakkab meedia mängima , vaata palli kätte . Edwards ja sellepärast ta ongi . Edwards või Halliburton , ütlen mina , ega seal ka rohkem variante ei ole  no vaatame , äkki tuleb veel . aga ütleme niimoodi , et peale seda nelja esimest , mis sa ütlesid siin onju , see valik ja need vahed on ikkagi õhkõrnad , et see võib kukkuda ükskõik millises suunas ka seal . mina arvan , et see on suht kindlalt Tatum , sest Boston on . jah , sest nad topivad seda Tatumit sinna MVP jutuajamisse ka . sest tema on USA esimene praegu . Tatum meeldib USA-kale  nagu kohalikud . ja ta on MVP arvestuses ju ka . ei no ma räägin , et ta ongi seal seda sinna esiviisikusse teda aastaid juba topitakse , et Tatum on see on meie järgmine Kobe no. . no tegelikult see poleks mitte mingi küsimus , kes siin viies mees oleks , kui üks mees oleks lihtsalt olnud terve selle hooaja , et Embiid oleks siin sees iga kell enne Tatumit lihtsalt paraku ei suutnud 65 mängu kätte saada . nii teises tiimis siis tõenäoliselt nüüd saame noh okei okay, teeme kompromissi , et kuigi Sabonis väärib , siis las läheb praegu Tatumi ja võtame listist maha . paneme siis Sabonise kindlalt teise . ja paneme Sabonise kindlalt teise . see on kindel , et ta on teises tiimis . raha saab , ühesõnaga raha saab . raha saab . jah , aga lisaks Sabonisele , Bransonile , Davisele peab seal olema kaks meest veel ja nüüd peamegi mõtlema , kes siis tulevad sellest valikust , et kas Edwards , Halliburton , Kawhi , Durant , Wembanyama või Curry . oot , mul on AD teises ja Branson üldse kolmandas . no aga enamik pani Bransoni teise , nii okay, et sina jääd siia siin üksikuks hüüdeks kõrbes . no ja ma ütlen , et Branson sai mul kolmandasse lihtsalt sellepärast , et ma olen tema suhtes nagu natuke ülekohtune olnud , et on tubli üsse . no Vegas nõustub meiega , et Branson on teises , nii et me ei hakka siin isegi rääkima . minul on Day to Davis Glass teises . no meil on kõigil ka , see oli konsensus valik , ära siin korda üle . okei , sellepärast . nii , aga Ant-Man on seal onju . nii , meil ongi nüüd valida Ant-Man , Halliburton , Kawhi , Durant , Wembanyama ja Curry . kes sinna peaksid minema , sinna siis Bransoni , Davise , Sabonise kõrvale . aga siis on lihtne ju , Ant-Man ja Halliburton . Curry välistame kohe , sest ta on mul kolmandas . okei , välistame ära Curry . mina panin sinna näiteks . Erki Paber on kõige tähtsam . me oleme varsti teinud neid tabelisaateid , me teame , kuidas need asjad käivad . trükki paned värki , siis Erki käib märkmikute paberitega , noh , ta on nagu täis . vanakooli mees . ja perfokaartidega no, tuleb varsti . mina arvan , et tundub , et üks suhteliselt konsensuslik mees on ikkagi selle neljandana mehena seal teises tiimis on ikkagi Edwards , kes on Minnesota tiimi üks liidritest ja Minnesotal võiks üks mees olla ikkagi päris kõrgel . ja , aga nii. Ma ei näe nagu probleemi . ja Sabonise puhul lihtsalt see on nagu ülekordamine , aga et Sabonise jäi Allstarist välja , siis talle nagu peaks isegi mingisuguse noh lisa . sellepärast ma ta esimesse no, paningi . jah , aga vaata seal ongi nüüd , et kes seal valivad , et nemad nüüd peavad aru saama . ei , aga me panime juba ju . jah , see on okei okay. . Nii , Ardo ja küllap ka Rain siis , kes tahaks panna Halliburtoni esimesse tiimi , ma arvan , et ta oleks nõus sinu selle pakkumisega . No, teine on ta kindlasti nagu . No aga siin ongi näiteks mina panin Kawhi näiteks teise tiimi . no võib panna . kurat ei ole , ta on nii , nüüd on ära kukkunud ju noh . on küll , kui nad ütlesid viga jälle . nojaa , aga that's your problem nagu . nii et , aga Durandit ega te ka ei näe teises tiimis ? ei , kolmandas .
Durant , kurat küll noh . ma tegin oma need kolm tegin . Ma tahan näha , mis Arto tegelikult . helista Venele , meil on vaja abi . kõige parem on see , ma tegin kolmanda , tegin vanurite omana . ja Arto pani Duranti kolmandasse tiimi . ja koos kõikide teiste vanuritega . mina panin Duranti ja . see on see enne pensionit viisik nagu , et . jah , mina panin Duranti ja Kawhi teise tiimi , aga ma ütlen , et ma olen siin üksik kaotaja , nii et tulevadki siis Tyrese Halliburton , Jaylen Brunson . kuulake nüüd , Erki , kuula . nii , teises tiimis on meil konsensuslikud siis kuuenda veatoimetuse pluss Rain Raadiku ühisel arvamusel . Jaylen Brunson , Tyrese Halliburton , Anthony Edwards , Anthony Davis ja Domantas Sabonis . nõus . nii , kolmas tiim . Järjekorras peaks lugema , siis Sabonis oleks esimene ja Halliburton teine . nojah , mis iganes . jah . kolmandas tiimis oli meil kaks mees olid konsensuslikud , LeBron James ja Jaylen Brown . nüüd meil on vaja valida siis nüüd erinevate meeste vahel , need on Stephen Curry , Victor Wembanyama , Kevin Durant ja Kawhi Leonard . Nii , üks mees nüüd neist jääb välja , kes ? Wembanyama . Wembanyama , sest ta võtab defensive player ja ongi kõik rahu maa peal , kõik happy end . no Wembi , vaata , rookie saab nagunii , et siis küsimus ongi , mis see teine nood on , mis ta saab juurde . et ta midagi ilmselt saab . All defensive . näiteks . nii et Wembanyama välja , kusjuures Vegas nõustub meiega , et nemad ka ei näe , et Wembi sinna veel saab nii kiiresti ja nad näevad ka , et Kawhi , KD ja Curry võtavad ära need lõpukohad . aga sest... ma küsin , kas see on viimane all NBA , kus Curry on sees ? võib-olla ka viimane , kus Kawhi ja KD on sees . ja kahtlemata viimane , kus LeBron on . kui ta saab 65 mängu kätte , siis ta on üks aasta veel . 65 mängu ja viskab selliseid , oota 10-st 9 oli kolmesed oli . no lihtsalt 25-7-7 , tegelikult sellest piisab . see on päris räme keskmine ikka . 40-aastaselt on see päris hull ikka . see on okei . ja kellel LeBron Fantasy's on , siis ikkagi vana hobune veab . vana hobune on tripla . ma võin siis selle loo , et võite mulle seda kirjutada , see ihan loll , vaata , et mingi , millal see Keeperisse ma tulin , mingi äkki 7 aastat tagasi või no midagi siukest , mõtlesin , et esimene asi , vaata , Keeper Fantasy , et see peab olema noored mehed , vaata , et tulevikku olema , siis ma vaatan , et tead , LeBron , tead , hakkab see decline hakkab tulema . 35-aastane on ju . no jaa , et vaata , siuke vanus juba , et hakkab äkki vähem numbreid kukkuma ja siis vaatad aasta-aastalt , et kui andsin Ottole , vaata , meie see , et lihtsalt võidab kogu aeg , iga aasta võidab ja võidab ja võidab ja võidab ja võidab ja siis mõtlesin , noh . ja numbrid on samad või lähevad isegi kohati . ja see on ajuvabane . tulles selle panustamise juurde tagasi , ma tahan küsida , kas see sõber , kes sul on , kas see on öelnud ka seda , mida ta mängib siis nagu , et mis spordialasid või on ta nagu laiali valgunud ? noh , kõike . kõike või ? kõike . aga teebki siis nagu Pahv seda kuradi lauatennist . ei , millal ta nagu puhtalt numbrite mingi analüütika peal mängib seda kõike siis või ? eks ta otsib neid kohti , kus on vaata need kossuga näiteks , kui sa NBA kossule panustad , siis sa ei saa seda teha enne kui täpselt enne mängu . vot see on asi , mida ta ei tee . NBA kossule , kusjuures see on ka üks nii-öelda see punkt nagu . kusjuures on väga huvitav statistika , oli mingi aeg siin panustamisportaalidel oli see , et mingi pea 90% panustatakse jalgpallile üldse niikuinii mm-hmm. ja siis ülejäänud enamus oli kossis ja sellest noh , mingi valdav 90 või midagi protsenti oli NBA mm. et sellised olid need numbrid tegelikult , kui nagu meie regiooni inimene panustab , siis ta panustab NBA-le , sest et tegelikult on sul ju noh , sa lähed vaatad Vegase kohvid üle , need seal ei ole lollid poisid , et no, kui hakkavad niimoodi teevad , siis järgmine midagi . aga ma kujutan ette , hästi palju , kes seda NBA-d panustavad , ongi usakad pigem . aga meie need hooajahauhinnad said nüüd antud , saime , et lähmegi siit Kuulbeti ja . enne kui lähme , siis ma mõtlen , kas meil on tulnud kuulajatelt mõni küsimus . või vaatajatelt . palju . okei . väga hea , näed . nii  kõik kuulajad tahavad palju asju teha . Valgast tuleb küsimusi nüüd . üks , ei no jaa . kus see Mersu on ? üks mees ütleb , et tema tahaks nüüd rannisärki saada . aa , no nii , näed . Siis , oi jaa , kohe enne kui saade algas juba tuli küsimus tegelikult vist . et millistel NBA areenidel on mängudel parimad ning millised on halvimad atmosfäärid ?
et minister on parimad ja minister halvimad fännid. Mina ei soovitaks minna kindlasti San Franciscosse, sellepärast, et see pilet maksab esiteks hirmus palju. Enam, see saal on sageli pool tühi, sest see maksab nii palju. Ja enam, kes seal on... Ei ole nõus, Sacramento piletid on kallimad. No jah, aga seal on mingi ärikad on kohal, kes tegelikult kossu väga ei armasta. Minu arvast Golden State mina ei läheks, aga ma läheks kindlasti... LA-sse vaatama, alate liikajase mängudel on sageli. Ma räägin ühe olulise fakti juurde, LA-s ma olen käinud, see on käinud ka koht, kus ma olen käinud, aga kõige kallim õlu NBA-s on LA-s ja kõige odavam viie talaesse tõlle Cleveland. Ja siis ongi kõige kavalm ikkagi panna see paar sõit juurde ja saad selle lounge, saad selle õlli lasta, kui mängijama anda ja kummi komme süüa. Ma maksin 20 taala purgi õlle eest LA's. No sellepärast ongi, maksad paar sõit juurde ja saad kummi komme veel kaasa võtta seal lounge'ist. Chicagos oli niimoodi, et... ossid topsi tasuta refillidega ja ladusid seal seda vahet. Kui see oli hea iste koht nagu võetud niimoodi, et sa olid selle vahekäigu kõrval, siis sa käisid ja seerisid seal hotdogi vennade juures muidku oma topsi täita. Ega Chicago on üks paremat kohti. Magasin veidi tongi. Palju see topsi maks? Ma ei mäleta, aga see ei olnud mingid $20. Ma soovitan ka Philadelphia't. Philadelphia's on fännid alati väga head. Kõige hullem, ma arvan, MSG. Madison Square Garden on ikkagi elamus. Ja midagi olist lihtsalt puhtalt areeni ehitusest, mul on meelde jäänud, see on see Phoenix, siis pidi olema korralik katel oli, et kui lähed, siis Phoenix, pidi olema seda. Kus on meil veel küll? Olles ka nagu Lakersi mängu vaatanud, LA's käinud, eks ole, siis minu arust oli väga tuim see publik seal ja sõike nagu pereüritus nagu lastega, sõid seal lihtsalt minu arust, kedagi seda mängu ei vist vaata. Ja seda täiesti kirjutan alla. Aga ma ütlen sulle, Clippersi publik on parem kui LA publik. No näed, eks Palmer maksab ka tulundatele raha. Sest et kohalikele mehiklastele meeldib Clippers rohkem. Sest et samas oli nagu võrdus näiteks Bullsi mänguga, eks ole, kus nagu see engagement endel fännidel, kui nad veel oma kuredi õlled olid ära tõmbanud, eks ole, siis need itaalased, ei Jimmy, what are you doing? Aga mina arvan, et kohades elamus sõltub ka hästi palju sellest, et kas see tiim, nagu kas kodutiim, kui üks ta puha, kuhu sa lähed, kas kodutiim on praegu hea? MSG-s võib sellepärast päris hull olla. Ja MSG ja Chicago on mõned üksikud koha, kus publik on ikkagi hea, isegi siis kui tiim pole hea. Ja MSG-s on see klaveri mängija. Aga paljudes kohtades on niimoodi, et publik ta taha siis, kui tiim on hea. Ega nad muidu väga ei tule. Aga siia kõrvale kõike enne unustada. Nüüd tuleb tõsine game changer on see, et Clippersil tuleb maailma parim mingi areen. Palmer, nüüd on ju Penskar, eks või? Ütlesin, ma teen ühe projekti vaata, 4 või 5 miljardit maksab mingi maailma kõige suurem ekraan üleval. Eks siis sinna pannakse pidu püsti ja see tuleb suvel vist lahti. Ja järgmisel suvel tõesti avatakse see areen. Ja mina ütlen ka veel ühe koha veel, et üks koht, kui tasub alati minna, kui ei tasu mitte kunagi minna, on siis Brooklyn Nets, sest seal sa kuuled rohkem nagu Knicksi fänne kui ka Netsi fänne. See on täiesti kohutav koht nagu fänid. Identiteet võib seal olla ja siis kuidas see Wizardsi värki suhtud? Kuigi ma pean ütlema, et need, kes on käinud seal Barclays Centeris, seal Brooklynis, ütlevad, et jah, et selles mõttes fännide mõttes on atmosfäär kohutav, aga valgustus ja show. Ta on uus ju. Valgustus ja show on väga hea. Ära Prokhorov ehitas päris toreda maja neile. Jay-Z ju osales ka ju seal. Ei, Prokhorov oli ikkagi nagu arendaja, kes selle siis hiinlastele maha müüs, et vene meeste käri. Aga järgmine küsimus, Rain. Nii. Miks sa kunagi välja mängima ei läinud või ei olnud üldse võimalust? Oota nüüd rahune maha. 2013 aasta, kui oli see nii-öelda Pärnu aeg, mul olid väga korralikud pakkumised. Aga siis ma olin noori roheline ja ma olin nagu... pimestatud agendi lobast, ütleme niimoodi. Ja tuleb veel vaata. Et tuleb paremaid ja niimoodi. Ma vahepeal ikka vaata, et see on mingi, näiteks tuo aeg, ta mängis vist Eurocupi äkki või. Ulmi radioform. Oo. 4-aastane leping. Tuleb parem. Läks edasi. Väsimus murd tuli. Elistasin agendile. Kuuled, et nüüd on nii, et mul on väsimus murd. Okei. See ütles too bad, jah? Jah, rohkem ei kuulnud tast ühtegi sõna. Kes agent oli? Üks leedukas, kus juures... See sama mersumees või? Ei, üks teine. Kus juures aastad hiljem tuli üks tema mängija
ma ei mäleta teda nime , aga ta oli , mängis päris heal tasemel seal VTB-s kuskil tipus . siis ta küsis umbes , et kuule , et ma vaatasin , et sa oled ka tema nagu käe all olnud või midagi , et kas sa tead , kus ta on või ? siis lõpuks vist oligi , läks ka vangi või midagi sellist . Leedukad on siuksed , noh . täiesti ebareaalne , noh . nii , järgmine küsimus . nii , no keegi tahab selle Raini särki saada , aga keegi kiidab , et see Euroopa teerajajate saade oli väga hea . väga hea . aitäh . aga ta küsib ka küsimust , mis on päris pikk küsimus . et seal oli põnev mõte , et kui vana Sabonn oleks jõudnud NBA-sse 6-8 aastat varem , siis oleks 90-ndate NBA teistsuguseks kujunenud , et Jordani puhul oleks see nagu 0-6 , mitte 6-0 olnud . no ma nii hullult ei ütleks . no mõne oleks see, see oli Drexleri väide , vaata . ja siis ta küsibki , et aga mis on veel teie lemmikud what if , mis oleks saanud kui stsenaariumid seoses NBA-ga , et palju on räägitud näiteks seda Chris Pauli siirdumist Lakersisse Kobe juurde , millele käsi ette pandi . et kas teil on mõned , kellel kõigil siin ümberringi mingisugused what if asjad ? What if Oklahoma ei vaheta James Hardenit ära ? et ja Harden ei oleks raha läinud küsima ? no seal see ju muppa selle ära . What if Seattle Supersoniks ei vaheta Pippenit Holden Polinaisi vastu ? no see on kaugemalt . What if Portland Trail Blazers võtab Jordani ? jah , näiteks . Jordan ja seal oli tal , seal oli tal veel võimalik minna pikkade meestega kokku . see ei ole praegu nii ajalooline what if . kas Doncic ei näidanud ka Divacile , et saaks pead mind võtma või ? jah , või näitas küll . et siis ta oleks Sacramentos olnud siis , eks ? jah , see oleks päris löömatu tiim tänaseks siis . aga see oli enne , kui nad oma vahetuse tegid . absoluutselt , oota , aga kes neil siis oleks praegu , Fox oleks ikka . Nad ei oleks seda vahetust saanud teha tõenäoliselt , sellepärast et . Neil oleks Doncic ja ilmselt oleks see Hield oleks neil ikka . Mulle meeldis tegelikult see küsimus , et tegelikult ju see Chris Paul Lakersis , see deal tehti ära . ja aga see keelati ära . see oli nagu . kusjuures vähe tundub . see ei ole what if , sest et ta tehtigi ära . ta tehtigi ära , see ei ole what if . lihtsalt öeldakse ei . lihtsalt tõmmatakse tagasi , see on nagu see , et sa oled peatreener , tšau , pakka , me anname sulle hundipassi ja siis . vähe räägitud asi on see , et what if Tim Duncan oleks , ta põhimõtteliselt oli juba valmis lahkuma . Spursist Orlandosse , Tim Duncan ja Tracy McGrady koos . me räägiks võib-olla täiesti nagu , me rääkisime McGradyst nagu Kobe Bryantest võib-olla . seal oli Grant Hill ka veel samal ajal . see on rohkem siuke nostalgia peale rõhub ja seal ei pruugi mingit tõde olda , aga what if Petrovic oleks saanud edasi panna . noh , see on siuke what if minu jaoks , et kuhu ta oli Netsis , vaata , võib-olla ta oleks hakatud vahetama , et kuhu ta oleks jõudnud selle karjääriga sellises väga raskes faasis . praegu räägitakse postuumselt temast nii kõvasti , vaata , aga tol hetkel . seal on palju folkloori ka ikkagi . absoluutselt , folkloori on jubedalt juures , aga ikkagi ma oleks tahtnud näha , vaata , mis tast oleks saanud . What if , kui Shaq ja Kobe oleks olnud üksteisega koos eksisteerida pikemalt aega . Shaq hakkas pärast seda ka tegelikult lagunema . no ei hakkas jah , aga ta oli , ta 2005 oli veel täitsa asjalik , 2006 ka ikkagi veel enam-vähem . ikka tulid need vigastused , selles mõttes , et aitas veidi nagu , aga üks või kaks tiitlit juurde oleks olnud ilmselt . jah , aga noh , ta lihtsalt aitas ju veidi tegelikult tiitlile , nagu esimene laks oli ju Shaq kaasas , eks ole , aga ta lagunes tol ajal . aga tulles selle Sabonise juurde tagasi , et kui Sabonise oleks varem tulnud , siis ma arvan , et Jordan oleks mingi 8-6 . Mul on ka üks . 8-6 . jaa , sest et ta ei oleks siis seda mingit kuradi pesapalli hakanud mängima . What if Kevin Durant oleks natukene rohkem mees olnud 2016 suvi ? üks what if on ka , seda on ju Mürka ise rääkinud , et tal seda senaatori teemat ei oleks juhtunud , vaata selle jala teemad ja see lockout'id tulid , vaata . Lockout . eks , et kui neid asju ei oleks olnud , siis mul on tunne , et oleks olnud variante stsenaariumitele , et Mürka oleks kauem olnud ja oleks saanud veel proovida , aga see kõik , kuidas ta tegi õigesti , et ta tuli ära , ta sai väga hästi veel Euroopas veel own ida . aga selline what if'i moment . no teine asi on see , et Mark Cuban on rääkinud , et tal oli põhimõtteliselt Kobe ja Shaqiga deal ju , et nad tulevad Mavericksi üldse mingi hetk . selles ma ei , see võib siuke läma olla . Barbershopi üks vaikne mees . see on see Silveri sahin . ei , üks fakt on ju veel , et Kobe küsis ju Novitski käest , et ma tean , et mis sa vastad , aga ma pean su käest küsima , et tuled äkki LA-sse . Yeah. Ja Novitski ütles , et ma olen Tallase poiss . no mul on üks selle barbershopi vaikse mehe what if ka , kes sosistab seal nurgast , et what if Kawhi oleks kogu aeg terve . siis ta oleks börsis no. . ja siis ei oleks Golden State'il seda tiitlit tulnud . siit tuleb üks what if , mis oleks see Houston teinud , kui oleks Paul katki läinud ?
kui oleks üks nendest 27 järjestikuses kolmeses sisse läinud . jah , näiteks , et seal oli ju mingi jah , metsikud , et ta oleks ilmselt kolm streiki kotti pannud . jah , oleks küll . Nad olid ju , jaa . Lähme edasi . siis ei oleks . Lähme edasi . nii , aga siis on järgmine , et paparaa no mis sealt nüüd tuleb , noh ? siit tuleb Rain , kuule , et sul pole ju keskmängija keha , et miks sa ei teinud trenni , et sinust oleks äär saanud ? kurat küll , nüüd pannakse puid ja kohe . see peab olema mingi vend , kes tunneb sind . ei ole , täitsa anonüümselt paneb sinna . no sellepärast panebki . panebki ja, sellepärast panebki vana hea mingi telpi . see on Matu keegi Pörneri alt paneb praegu . hea , et teil on Toomas , aga . uskumatu ei, Toomas . ega ma olen alati , aga ilmselgelt ma ei olegi mingi füüsisega kellegist üle kunagi olnud , et mul on ikkagi kõrvade vahel on natuke rohkem antud . ma lisaks , või noh , kooliajast ma mäletan , korvpall on sisseviskamise mäng , et kui sa visata oskad , sul käsi on hea no, . sa saad hakkama . nojah , aga ma mõtlengi , et ma olen , pigem on mul see kõrvade vahel on see , mis , kus ma eelise saan seal . Eestis ju treenerid paratamatult vaata selle noh , traditsiooniga , et vaata , mis see pikkus on , eks ju , siis selle järgi number on siuke , siis sina oled tsentris . kõike saad treenida , pikkust ei saa treenida , vaata . ja et mis see , kui võtad selle Magic Johnsoni , et noh , et mis asja mängujuht , eks ju , võib iga positsiooni mängida , positsioonitu vend . seda küll . absoluutselt , noh . oota , aga miks sa teinud siis trenni , et äär olla ? jõuks oli liiga kallis . täpselt nagu Henri ütles , et kunagi oligi , et noortes pannakse , sa oled üle 2 meetri alla , aga kes mängiks nagu , no siis too aeg oli , kui mina noor olin , siis oli ikka konkreetselt nagu see travoi ja niimoodi , noh , ega see . Tol ajal käidi veel koolis vahtimas need treenerite poolt või ? Ja, tulid klassi ja siis . ja pikemad poisid . Ja raadikud kasvavad kõik , raadikud on pikad poisid , vaata . jaa , on . nii , siis on selline küsimus , et milliseid meeskondi peaks praegusel ajal jälgima nii , et peaks öösel üles tõusma ? ma ütleksin , et ma ei ütle UKC , sellepärast et ma arvan , et praegu neid ei ole praegu mõtet jälgida , ma ütleks pigem just need tiimid , kes rabelevad ropult selle nagu koha nimel . kusjuures Tallase mängud on jumala head olnud . Tallase mängud on head , mina soovitan vaadata ka Warriorsi mänge , kes praegu meeleheitlikult pingutab , et play-off'i saada . Houston ka . Lakers , sellepärast kunagi ei tea , millal on Bronni viimased mängud tegelikult tulemas . Bulls äkki saab trell platsile , kurat . Bulls tõuse viimaseks neljaks minutiks üles enam . eriti kui Bullsi mäng toimub lääne kaldal . Californias näiteks . mulle meeldib vaadata ka Orlando mänge , sest noored poisid mängivad väga isuka kaitset seal , Jalen Saks ja Paolo Banchero ja teised poisid seal . Et siin on mitut varianti soovituse teha , kui sa tahad lihtsalt kindla peale , et sa näed ilusat korvpalli , siis ilmselt vaata Bostoni mängu . Boston teeb selle sauna . kusjuures ma olen vaadanud viimasel ajal , täitsa nõme on see , see on nagu , neil on nii savi , sest et nad on võitnud kogu NBA selle juba põhiooaja . seda ei ohusta mitte keegi . aga sealt tuleb teine asi , siis saavad Pritchardid särada , saab see Hauser saab veel särada . kes saab Sam Hauserit ? ma küll tahan . tõmbame siit edasi Hauserit . ei , oota , aga soovitused veel no, . teeme Nuggetsid jälgige , sest praegu peab Jokic nagu ropult pingutama , et seda number üks siidi kätte saada . tegelikult Jokic peab , ta metsikult lammutab praegu 42 punkti , 16 lauda täna öösel . et ma vaataks mõlemas konverentsis alates 4. kohast kuni selleni , kus on võimalik veel tõusta play-off'i nagu kindla play-off'i koha peale . Need meeskonnad , kui on nad seotud , siis läheb seal andmiseks , sest et noh , algusest peale andmiseks . ma olen nõus sellega , aga ma ütlen , et vaadake ka lääne esikolmiku tiimide mänge , sest ka nemad praegu roppu kõik pingutavad , et saada seda esimest kohta , et Minnesota , Edwards igas mängus teeb mingi paar õhulenda , mis on nagu väärt seda üleval olemist . ja Houston Rockets , Tallase mäng on täitsa mõttetu . kaks repliiki , Philadelphia't mainisime juba , sest eelmine kord tagasi , okei , ja punkt kaks , me vist oleme kõike soovitanud juba . Lähme Kuulpeti rubriigi . oota , nüüd küsimus . Raini saates tulevad Raini küsimused . ei tule Raini küsimusi enam . miks on teie saate tegijate hulgas ainult üks teleskommenteerija ? meil oleme peaaegu kõik , et Erki on kõik olnud telekommentaatorid . miks on ? ma avan seda maailma , seal see on raske töö , see ei ole väga lihtne , et seal käia . et noh no, . mul ja Hardol on lapsed , eks ole . jaa , aga no see on , ma käisin , eks ole no, . käisin ju 3 aastat , käisin , eks ole , see esialgne leping , aga ma elan põhimõtteliselt metsas ja ma pean sõitma nagu pika maa selleks , et . tund aega üks ots ja tund aega teine . nojah , aga
iva oli nagu selles, et see esiteks tol hetkel tõusis kütus inni pööraseks, et ma põhimõtteliselt käisin seal ühe limonaadi raha eest nagu öösiti kohaleks. See ei ole rikastumise koht. Et, ja jah, aga ma ütlegi, et nagu kütus hind oli selline, mul tol ajal oli ka auto selline, mis nagu alla 12 ühtegi numbrit ei näidanud. Ja see oli nagu, ma pidasin oma sõna ja tegin selle hooaja lõpuni nagu, aga sealt edasi ma nagu ei näinud enam pointi, pluss mul sündis väike laps just ole ja täitsa pointless. Täiesti saan aru ja ma ütlengi lapse kõrvalt, see, noh, sul on niigi öösel tegemist, vaata, ja sa lähed, öösel läks ju ära ja siis ma ütlen ka teise asja otsa, et minul oli üks hetke äkki 2 aastat tagasi, kui ma ütlesin, et kõik. Ja ma olengi ju vähendatud korras, ma käin pigem nagu pühapäeviti ja mõnikord see nädala sees ka, et siukest, et ma teen 2 mängu päevatöö otsa, olen proovinud, mingi hetk ma tegin siukest asja, siis sa olid ikka väga zombi päeva jooksul, et see ei magagi vaata, et see ei ole jätkusuutlik. Ma ei välista, kui nagu poiss vähe palju suuremaks kasu, et siis ma võibolla... Palju nädalas on nagu Eesti kanalit? Iga öö. Selles suhtes see kattuvus on super hea. Aga, et, mitte kunagi pole nii hea võimalus olla. Sellele küsijale vastuseks, et kõik meie, kõik meist välja arvatud mina ja meie endine produtsent ja Ka, puhka rahus, et kõik välja arvatud peale minu meie toimetuses tegelikult on kommenteerinud ja aga ma olen selle vennaga istusin ju mingi terve selle jõuluöö seal ühe kahekesi otsast lõpuni pau, siis me väsisime ära ja kui see algas kunagi see värk siis tuli neid mänge, kuidas kunagi vaata, sa vist mäletad ka seda aega, et oli üks mäng ja see oli teine mäng, vaata Lätis pandi kokku ja see oli vahe ja siis no, koju ei olnud mõtled minna siis ma magasin laua all ja ma magasin selle tugitooli peal seal ja siis ma olen maganud seal selles TV3 köögis et seal oli jah, et seal pool mõtet järgmist venda panna, ütlesid, et ma teen ära ja magasid oma tund aega ja läks järgmine kohe selgana. See on eraldi seiklus. See on vana hea, pool tundi ühele silmale, aga pool tundi teisele. Seal ma sain ütleks teada, et Monster on väga halb su kehale näiteks. Kui pump nagu lõi mingisuguse veider rütmi sisse keset mängu, nagu, siis oli väga kummaline olla. No. Siin mis nüüd on olnud need näited, et minul on eraldi lugupidamine nendele, et tuleb näiteks mingi kava ja kes suudavad teha 3 või isegi 4 mängu järjest. See on absoluutselt jõhke. Iga öö, sa mõtled iga kolm ööd järjest või? Ei, järjest mänge. Järjest mänge? Jah, et sa oled eetris, no ütleme, et eetris 6 tundi või 7 tundi. No, see on räige. Ma olen seda teinud ja mis kõige olem oli, see lõppes veel sellega, et oli see Tony Parkeri särgi laajale tõmbamine hommikukel 6:30 veel takka pekki nagu. Mulle Tony Parker pole kunagi meeldinud ja siis mulle öeldi nagu kõrva sisse, sa pead selle ka ära rääkima. Mulle meeldis see tüüp. Ma olen täiesti omadega läbi. Ja nüüd tuleb Tony Parker. Ja Tony Parkeri särk tõmbaks. Ja Tony Parkeri särk pärast selle ajal. Ja. See oli päris julm. Veel küsimusi? Ei rohkem ei küsi midagi siin. Okei. Siis võtame ette Kuulbeti, kus meil on praegu päris hästi läinud. Me oleme vastutustundetult head pettijat. Meil oli 300 eurot, praegu on 299,71 eurot, aga me oleme teinud mitu pikaajalist panust, nii et tegelikult meil on rohkem raha kui enne oli. Kui alustades, jah. Nii, aga... Arvestas siis võibolla ka Raini sõbra soovitusi. Meil on siis täna 3 mängu, mida saab üldse panustada. Täna ööseks nagu ainult 1 mängu tulemuse peale. Nimelt siis üks on Charlotte Hornets versus Portland Trail Blazers, tõeline tankide lahing. Charlotte kodus koefitsient 1,89, Portland võõrsil 1,96. Mitu kaotust on Portland järjest saanud praegu? Minust mingi 10 või 12 või? No ikka jõhkralt. Nad said 60-ga vist. Nad on esimene meeskond ajaloos, kes on 2 korda 60-ga saanud. Nad on ka läbi EMBA ajaloo teine tiim ja ainuke tiim, kes on teinud mitu korda seda, et ta on pannud 5 uustunnukat algviisikusse. Kas see tuleb siis, vaata kui sa ütlesid, et tankide lahing, siis mul juba viirastus nagu vanasti see kollase kassetiga, et 2 tangimängijat ja mõlemad paavad kotkast nii kaugele kui saavad, et see tuleb mingi selline andmine või? Kas see on mingi kefa, koif tuleb sinna? Mina arvan, et mina panustaksin... Charlotteile. Paneks Charlotteile, jah? 5 euri. Paneme 5 eurot. Ja mis seal koif on, mis pakutakse? 1,89. Mis sa arvad, et seal paneme või? No pane. Miitsitsi peale, no. Miitsitsi peale, okei. Parem ikka kui... Ja kui ära ei tule, siis Miitsits on süüdi. Jah. Nii. Mis veel on?
tehtud. Nõustun kohvits, ne muutusid, no vahepoolaid muutusid. Mis on muutusid? No nad said teada, et see vend lasti lahti. Vaata see ju, info tuli alles nüüd, et Clifford ei lasti lahti. Clifford ei ole lahti lastud, ta mängib selle hooaja lõpuni. Ei, seal nüüd on kõik pekkis. No. Tehtud üks panus. Nii lähme nüüd järgmise mängu, mis on normaalse kohvitsendiga. Nii, New Orleans Pelicans võtab kodus vastu Orlando Magicu, Pelicans kodus 1,57, Magic võõrsilt 2,48. Kus juures Pelicans on kaotanud kaks mängu järjest praegu juba. Ja neil ei suu ilma Ingramit üldse. Ei lähe, aga ta räägitakse tagasi tulukas, kas tuleb siis või? No alles playoffi alguses. No nii. Aga, see nädal mitte. Ja Orlando... On terve. On terve. Ja Orlandole võitu vaja. Magic eelmise mängu võitis 121-106. No, Pelicansil on ka paneme, võitu. Paneme Magicu peale siis 5 eurot. Jah. No nii. Siit tuleb lutti ööma. No vaata, tee panus kinnita... See on põhjus, vaata, miks Koifil on hea see... Nii, ja mis see kolmas on? No kolmas on see piiri peana, aga lihtsalt ma loetan ette, sest just kui see 5 minuut tagasi oli piirist üle, aga nüüd läks piiri alla. Phoenix Suns... Teaduslik meetod, vaata, kuidas me läheme. See on raske nüüd. See on normaalne. See on päris raske. Phoenix Suns võtab kodus vastu Cleveland Cavaliersi. Sunsi koefitsient kodus 1,44, Cavaliers võõrsil 2,9. Suns on nüüd hakanud paremini mängis. Ja Cleveland ei on... On päris helo, päris kehvastel on. Sansil on kolmik ikkagi käib väljakul koos. Ja nad on nad saavad kõik JJ Redikud, kõik on nad maha kannud. Neil peaks olema päris vihane see olek. 5 euri paneme Sansile. Paneme sinna ka. Ja mis see koif oli muidu? 1,44. Kurat, see aga see aga teeme. Ma räägin. Phoenixit ei tasu kunagi usaldada. See on nagu, et ära kunagi... Nurkid saab hakkama küll nüüd Cavaliersi pikkriga. Ära panusta kunagi, kui see Toronto Raptors mängib või Atlanta Hawks. See on nagu kindel suurem üks tuba kumbat pidi nagu. Nii, aga... Kombat ei tee siis täna. Nii, on see juba alla 1,5 juba panustas, nii et me võime seda kombo ka... Teil reegleid ei ole, noh. Nii, teeme siis selle kombo ka ära, nii. Muidugi. Lakers peale. Lakersil võitu vaja. Nii, Nets, Pacers paraks Pacersi peale, sest Nets on päris kohutav korvpalli. Atlanta peale tuleb panna. Ja Detroit Pistonsi vastu küll. Boston, Oklahoma, kurat. Siin ärme pane. Ärme pane, jah. Oot, sealt toi eemale, jah. Minnesota, Toronto. No, Bucks, Grizzlies, paneme Bucksi peale. Minnesota peale. Kus üles Bucks just sai pähe Memphise käest, aga äkki kodus teevad ära neile. Ma arvan küll. Nii. Oota, Minnesota. Minnesota, Toronto, Minnesota, see on nii kõige lihtsam panus praegu. Ja siis Minnesota... Toronto panus, pane tähele, Toronto panus. Ja Toronto lihtsalt võidab nüüd, jah. Panus, Toronto ei, panus. Ei. Nii, kas me paneme mingisuguse riskantsemas ja kaotse Charlotte? Palju neid on seal juba viis? Palju praegu meil on viis. Aitab küll, jah. Teised kõik on kindlad. Aitab küll. Jah, teised on teada. Siin ongi kõik kindlad, ainult kene. Okei, no teeme siis. Palju need kombod on piita läinud ka. Palju see praegu tuleb, kuule? Panen 2 eurot, siis ma saan 4 eurot. Ei, pane 10. Pa viis. Ei, 10, ma ei pane mitmiku peale, ma ei pane 10. Pa viis. Oota, aga kuidas me saaks selle nüüd natukene, see 2 on vähe. Okei, paneme siis. Tasa, Erki. Ma ei mõtle 2 eurot, ma mõtlen seda, et see koefitsient on vähe. Ei, kuidas on 5 valikuga? See on vähe, pane midagi riskit otsa sinne. Nii, meil on 5 koefitsienti, mis on kokku 1,1, 1,07, 1,12, 1,15. Oota. Paneme Boston. Boston kodus, jah. Boston kodus. Nii, see korrutab mingi 2-ga seda. No 1,27 korrutab üle. Võimalt. No aga paneme siis 8 eurot. Ja siis saame 20 eurot. Ei, ärme pane üldse. Pane parem 8 eurot selle peale, et see Charlotte võidabki, ongi kogu muusik. Ma juba tegin sinna 5 eurot. Aga pane see jo siis Boston ja näiteks... Tehtud on, Erki. Ära segan. Sa olid nullis juba. Mulle meeldivad need teised kombad, kus sa paned hästi vähe ja võid võita hästi palju. Need on mõtekamad. Panused on tehtud, ärme seda rohkem näpi. Aitäh, et me kuulasite. Järgmine saada tuleb Rain Raadikuga special eri. See ei olnud eri veel. See ei olnud veel eri. See oli pool eri. Ja. Sa oled uuesti selle leeduka roo rääkima nüüd. Mis seal ikka? Praegu kuulmiseni. Tšau. Tšau.